nyoe jih na iseutôt ngon dua teuk-teuk. Nyan judi, dua. Nyang peurtama mabök, nyang keudua ceumeucue. Nyan ngon judi, saboh mak laén yah. Meunyoe ka iduek judi, mabök diikot. Meunyoe ka gét that mumang, tarek sibak lé. Ka plai pikeran, puléh daripada nyan hana sapeue na. Cok ata gob. Maka inyoe ujong jih eunteuk. Maka inyoe abang-abang lôn tuan, adék-adék nyang na profesi tanyoe cok-cok ata gob, ka jeuet piôh. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Hana bisa lôn piôh, lôn dari lam kandong ipeurunoe dék mak lôn nyan. Hana bisa lôn piôh. Meunyoe hana bisa tapiôh, Dék, kalau bisa, beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan. Geuhnyan, pancuri nyang na peurasaan. Maksud jih peue, Teungku? Meunyoe tacok manok gob bék ngon umpung tapeuék ateueh beca. Cok saboh-saboh geuhnyan. Bék mandum sigoe cok. Meunyoe lagée nyan jeuet, Teungku? Han jeuet. Maka peue cit Teungku yue lagée nyan daripada mandum. Teungoh ditanyong lé malaikat mangat taseuôt. Pancuri! Beutôi malaikat. Pancuri peue? Pancuri berperasaan malaikat. Ha, na ka tu. Ha, geuhnyan. Nyoe sebab kon, meunyoe hana bisa peugadôh, Dék, nyoe cuba taingat mantong. Nyoe mula-ula lôn sampaikan. Ada tiga perbuatan nyang peubuet nyan, meunyoe seandai teungoh tapeubuet nyan maté tanyoe, maté tanyoe, kemungkinan besar kita tak membawa iman. Maté dalam keadaan kafir kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, kemungkinan besar. Ha, sebab pakon? Meunyoe lhée boh buet nyoe teungoh tapeubuet, iman tanyoe diubun-ubun iduek, diubun-ubun. Meunyoe watée nyan maté, kemungkinan besar iman tak ikut serta dengan kita. Naudzubillahi min dzalik. Pertama, lakée meu'ah kakak nyoe ka kuto lôn peugah haba. Iman tanyoe iduek bak ubun-ubun abang adék, ibu, kakak adék, di ketika seseorang itu sedang berzina. Lakée meu'ah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujiôh kamoe daripada buet nyang hina nyoe, ya Allah. Menjaga keturunan-keturunan kamoe, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Hai. Ureuëng teungoh meuzina meunyoe watée nyan geucabot nyawöng lé malaikat hana iman. Nyang keudua, ureuëng teungoh mabök. Teungoh balok sibak lé. Meuhantu bintéh. Maté. Nyan hana meuiman. Gila. Hana meuiman. Nyang keulhée, teungoh tapuplueng ata gob, maté. Teungoh tacue ata gob, maté. Kemungkinan besar tak membawa iman. Teungoh tatok iték anta gob. Tatok. Iték anta gob panyang takui. Hana ituho wét dipeukeue bak mata nyoe, kutupuh, maté. Maté. Maté tak membawa iman. Teungoh tapuplueng honda gob. Rubah, maté, tak membawa iman. Makanya adék-adék lôn tuan, apabila profesi tanyoe memang cok ata gob deh, meunyoe tapuplueng honda gob, bék kancang-kancang dah. Payah bék maté. Peuet-peuet ploh dong. Peuet ploh idrop tanyoe Teungku, idrop kaku. Imé lam polsek Teungku, hana masalah. Tinggai peugah, pancuri kah? Keupeue kacok honda? Peureulée péng. Pakon hana ka balap? Takot maté. Pakon ka takot maté? Maté deungon tacok ata gob hana iman. Maka beuna iman, lôn cit pancuri meuiman. Habéh. Nyan dong, jangan sekali-kali. Dan ya, maka peugadôh. Nyoe lhée boh nyoe dak jeuet bék na bak tanyoe. Bék na bak tanyoe. Dah. Maka jih iblis nyan cuma diajak kita, diajak. Syaitan nyan mengajak. Kakheun ju, kakheun ju, kakheun ju, kakheun ju, kakheun ju, kakheun ju. Ha, lagée nyan. Kamoe pat ju, kamoe pat ju, kamoe pat ju. Katanyong ju, katanyong ju, katanyong ju. Nyan lam até tanyoe. Meunyoe aéb gob, yoh gohlom tateumé, hana mangat até tanyoe. Hana mangat até. Pakon, makcik, pakon, pakon. Ye, makcik, lakoe siji pakon hana iwoe lé. Pakon. Keupeue urusan ngon lakoe gob? Kadang iji ka ijak u Sabang siat, u Seunabang. Iya kan? Nyoe iblih nyang tukang ye. Maka jih iblih karena tak besar perannya pada maksiat kita, singoh di akhirat iblih nyan ketika ureuëng nyang tamong lam syeuruga habéh tamong lam syeuruga, ureuëng nyang tamong lam nuraka ka habéh tamong lam nuraka, watée trok lam nuraka, iblih dipidato singoh bak ahli neuraka. Geunyoe pidato, geunyoe, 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 geunyoe. Tapi nyoe kon iblih. Meunyoe nyoe iblih, nyoe asoe nuraka jeuet. Apa jeuet? Geunyoe. Kepada saudara-saudaraku, para penghuni neraka, Lôn ucapkan ribuan terima kasih karena kalian telah mau menemaniku di tempat yang penuh huru-hara ini. Kemudian yang kedua, lôn lakée meuáh ka rôh kupakat awak nyoe keunoe. Nyan lôn lakée meuáh. Jadi jinoe ka trok keunoe sama-sama tanyoe inoe. Lôn cit inoe teumpat awak nyoe pih ka timok nyoe peungon gét that na rencana. Makasih, makasih, kheun lé Iblih. Ahli neraka tak sadar ketika itu mengambil kerikil neraka melempar Iblis. Gubum, gubum. Kheun lé Iblih, "Keupeue awak nyoe rhom lôn?" Kheun lé ahli neraka watée nyan, "Salahkah kamoe inoe?" Kheun lé Iblih, "Kon salah lôn. Kah nyang pakat." Kheun lé Iblih, "Awak kah nyang tem." "Keupeue ka pakat?" "Keupeue ka tem?" "Man kareuna ka pakat." "Nyan keuh kareuna ka awak nyoe tem. Ilôn cuma kupakat, awak laén nyang hana tem ikot lôn hana kuceukak ai, hana kuceukiek ai. Bék seumayang, bék seumayang, bék seumayang, tapi awak ai seumayang, tapi hana kupeuduli meunyoe seumayang. Peue dah awak laén, tapi awak kah ban kupeugah bék seumayang, oh, hana awak kah seumayang. Kon keumauan lôn, lôn cuma pakat. Kon salah lôn." Inan keuh ibu bapak kecewanya ahli neraka. Itu kon galak tapeusalah gob, oh. Kon salah lôn, kon salah lôn, pokok ilôn kon salah lôn. Keu tapeusalah Iblis. Sementara Allah itu Maha Tahu dan Iblis cerdik sekali caranya agar dia tak salah nanti di akhirat. Dia cuma mengajak, tidak, Iblis itu untuk dipaksa dan dicekik tanyoe meunyoe han tatem pakat jih. Makanya ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tawoe tanyoe bak thot bunoe. Nyoe panitia kon, lagée nyoe, nyoe panitia rencana na mita sumbangan biôh. Ha, teubiet ju. Teukeudai woe. Rot deh deh. Pagak rot jih. Rot tamong pagak deh. Ha, teubiet, ha, jaju, jaju. Jaju deh. Mé kotak beuleu. Nyang kotak kueh na, oh, mé ju, mé ju. Ha, na kotak jakong biji. Jaju deh, jaju deh. Beuleu deh, bagah deh, nyoe ka ai beuleu-beuleu mo. Nyoe teuka kon peulai nyang poleh nyoe doh, nyan teuk ah. Nyoe tu, nyoe rasa-rasa doh agak-agak 5 juta teubiet malam nyoe. Nyoe beuleu nyoe. Jak ju deh, jak ju deh. Ha, jak ju. Rot brah deh, rot likot, rot likot. Oke, pagak. Ji pagak ji lagée na dok biléh nah. Pagak. Ha, jak ju deh. Ha, jak ju. Ateueh jambu aja enteuk nyan hana iwoe. Yang iya. Kita angkat enteuk. Ha, jak ju deh. Ha, jak ju. Ha, jak ju. Bèk lé ai buboh. Akan nyoe nyang on tu, ha, peulaén tu. Ha, jak ju, jak ju. Ha, jak ju, ju. Ju, ju. Bak aneuk miet na bèk lé. Peue keu keudeh deh, bak aneuk miet. Bak yah-yah aneuk miet tu. Ha, ya, ya. Jak ju. Ha, jak ju. Ha, alhamdulillah. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati tanpa membawa iman. Sedekah nyan keu tukang peuteun tanyoe teungoh kakak. Ketika sakratul maut tiba kepada kita, tangan dan kaki tak bisa bergerak. Bak watée nyan ibu bapak syaitan dipeudaya tanyoe untuk tatinggai iman nyoe abang. Bak watée nyan keuh sadakah akan tampil di hadapan kita untuk membantu kita agar kita tak meninggalkan iman di dunia ini. Ha, jok ju, jok ju. Nyang na 1000 jok 1000, nyang na 2000 jok 2000. Ha, keu nyan. Nyang na 10.000 jok 10.000. Ha, keu nyan. Ilôn Teungku meunyoe 10.000 hana ikhlaih, Teungku meunyoe 1000 ikhlaih, Teungku toh gét kujok 10 hana ikhlaih daripada kujok 1000 tapi ikhlaih, Teungku toh gét, Teungku gét jok 10. Hana ikhlaih Teungku, bak bèk, kamoe hana peureulèe ikhlaih, kamoe peureulèe péng. Ma meunyoe hana ikhlaih lôn jok Teungku 10.000, na pahala Teungku? Na, pahala lawan kriet. Ha, jok ju, jok ju, jok ju. Ha, jok ju. Ha, na 2000 jok 2000. Tapi nyang leubeh gét meunyoe teukeudi na nyang lagèe nyan, jok ju 11.000, 3000 ikhlaih, 10.000 hana ikhlaih. Nyan leubeh gét lagèe nyan. Jak ju, jak ju. Ha, jak ju, jak ju. Nyang hana mé péng culok-culok na jaroe keunan. Bèk teutarek ata nyang kana. Nyang kotak bèk peuleueh barang gaho, hayeu that tanyoe. Ya jadi. Ya ju, ya ju. Ya ju. Nyang blah agam-agam, meunyoe teukeudi trok kotak keunan ikalon ho laén, nyan tanda hana, bèk teurik that dong inan, jak ju ho laén. Bèk malée magok kareuna tanyoe. Nyoe beusadar cit. Ha, jak ju. Ha, jak ju. Peuleueh ngon kotak inan dek kalon-kalon. Bak hayeu that tanyoe, awak raya-raya jilbab i. Nyan tu. Kalau tudoh awak nyoe kon tu hati-hati dong. Apa lu kotak anak-anak ya. Kalon-kalon, kalon-kalon dek, bèk ho laén mata cit bak kotak ah, bèk kado. Man teungku na teungku jok, teungku le teungku pakat kamoe, teungku pat. Oh, ji. Lu leh na péng. Mudah-mudahan hana. Alah, nè, teumé. Sai mata pekat. Wah, hana meupeue-peue. Hana meupeue. Panitia, meunyoe teuingat enteuk jak bunoe bak lôn boh. Meunyoe teuingat, meunyoe hana, hana peue-peue lagèe nyan. Oke. Bak lôn na biôk, na leuo. Pokoknya kon morbe. Nah, nyang mita jubak awak ilèe, nyang mita jubak awak ilèe. Bak awak aju ilèe, lôn dudoe tu. Ateueh nyan ék ju deh, ateueh nyan ék ju. Ka lheueh. Alhamdulillah. Ha, ni jadi. Ni jadi. Baik. Nya. Alhamdulillah. Peugah bak awak tadi. Kon morbe ju. Bèk buruk dak até nyoe belum. Alhamdulillah. Kah. Ha, cuba je. Inan ka lheueh nyoe dek, bèk dua-dua go, beungèh awak geutanyoe. Ka lheueh. Ha. Dah ya? Kah. Mantap. Ha. Kalon-kalon dek, kalon-kalon. Ayut, ayut nyoe. Nyang agam-agam ramé hana jok, teungku kon hana kujok, kon hana kamoe jok, hana. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang krit mandum dermawan. Ma hana peue tajok. Nyoe péng lam balum 10 rubèe, rukok tan tajok keunan, bak awai lom. Nanti meudeungoe ha. Pada meurujoh-rujoh mak ibabah dawa tu. Kamoe na peue laén. Nah, ya, ya. Ha, nyoe ka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyoe rata-rata lôn le meuteumé malam nyoe le. Ha. Sawok je dek, sawok. Ha, dah ya. Oh ya Allah, ka poh 10.30, 0.30 jeuem tu. Ha, cuba dengar dek. Nyoe ka. Nyoe peue? Dah ya? Jadi ka jeuet teungku, tapeugöt khanuri mulod nyoe adalah tanda cinta tanyoe keu Rasulullah. Tanda cinta tanyoe keu Nabi, teuingat tanyoe keu Rasulullah. Ingat kita kepada baginda Nabi kita telah memperjuangkan kita. Toh kenapa para sahabat dulu tak membuat khanuri mulod? Pakon sahabat hana geupeugöt khanuri mulod? Peue awaknyan hana cinta keu Rasulullah? Apakah mereka tak sayang kepada Nabi? Keu jih awaknyan hana peugöt khanuri mulod, pakon jeuet tanyoe tapeugöt khanuri mulod? Lagèe nyoe bang kakak ibu. Sahabat dilèe untuk membuktikan cinta mereka kepada Rasulullah, hana musti peugöt mulod. Pakon? Karena beliau-beliau nyoe cit sama ngon Rasulullah, bersama Nabi. Cara bukti cinta para sahabat kepada baginda Nabi langsung tuboh zahir. Hana yum nyawöng sahabat apabila dibandingkan dengan nyawöng baginda Nabi. Sahabat Nabi cinta bak Nabi kon cilek-cilek. Sahabat Nabi sayang keu Nabi nyoe ibu bapak, leubeh sayang sahabat keu Nabi dibandingkan sayang sidroe inong keu lakoe. Leubeh sayang sahabat Nabi keu Nabi dibandingkan sayang sidroe lakoe keu inong. Nyan sayang. Hana payah geubuktikan lé cara khanuri-khanuri mulod. Model-model tanyoe, oh. Sahabat nyang kakak hana yum nyawöng geuhnyan meunyoe dipeubanding ngon nyawöng baginda Nabi. Dak bulèe, bulèe, dak bulèe bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Ini pernah dibuktikan oleh Ali radhiyallahu an, sahabat Ali. Bak saboh masa, saboh masa. Mencerita dulu. Saboh masa. Awak kafé-kafé Quraisy nyan han ék ipike lé teuntang Islam. Sabab ikalon di awaknyan makin uroe Islam makin berkembang, makin uroe makin berkembang. Tiep uroe na ureueng tamong Islam. Idéh rot noe tamong rot déh, pagat rot déh tamong rot noe. Bahkan ureueng nyang toe-toe ngon awaknyan habéh tamong kepada Islam. Akhirnya, Pembesar-pembesar kafir Quraisy ketika itu meupeugöt rapat, rapat tertutup. Dipanggilnya beberapa suku, kemudian peugöt rapat. Ya, lé peugöt rapat nyan, ibahas lam rapat nyan peue? Kiban cara Muhammad nyoe. Nyoe makin uroe ureuëng tanyoe habéh tamong ju agama Muhammad. Keuneulheueh singoh habéh agama nyoe. Nyoe kiban cara tatam Muhammad? Seuôt lé aneuk muda lam kawan. Bak lôn na peundapat saboh bak. Kiban? Tapoh Muhammad. Muhammad itu kita bunuh. Iji meunyoe takeuneuk poh bak kayée, bék deun takoh, ubo taseumpit. Oke nyan. Mantong poh kah tukang poh? Kon, kon bék lôn. Pokok jih lôn peundapat poh. Nyoe poh bék lôn. Seuôt nyang laén. Muhammad nyan meunyoe tapoh malam nyoe bisa. Cuman peureulée tateupeue, Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Meunyoe iteupeue lé kawöm Muhammad kita yang membunuh Muhammad, salah-salah ketika mereka tuntut kita, payah taminah dari gampông halaman tanyoe kota Mekah, payah taminah ho laén. Kon ureuëng cilek-cilek Muhammad. Oh, jadi kiban cara? Nyang keu pike sama-sama. Ban cara. Seuôt keu lé ureuëng tuha lam kawan inan, mang inoe keu bang leubeh ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Makanya adik-adik lôn tuan, para santri-santri deh, para ketua PHBI dan anggota PHBI, sebagaimanapun kita bisa, ét na that pangkat dan jabatan tanyoe, sidub na that manyang iéleumé tanyoe, meunyoe tapeugöt saboh acara, meunyoe tapeugöt rapat, peurôh ureuëng tuha lam rapat tanyoe. Berikan 10, karena skill kita atau ilmu yang kita dapatkan cuma bisa mengambil 10, tujuh. Meunan jih. Nyoe lagée tanyoe di gampông keudè nyoe. Peue awak gampông keudè mandum meuteumé raseuki lam gampông keudè? Kon. Sebab Allah geutabu raseuki nyoe, geutabu. Berpencarlah kita di siang hari untuk mencari di mana Allah letakkan rezeki kita. Na nyang bak teungoh laôt geupeuduek lé Allah Taala taseutôt ngon bot. Na kadang nyang bak keudè, buka keudè. Na nyang di labu haji, mita keudè. Kemudian na nyang bak minyeuk, jak bak minyeuk. Maka jih kan, nyoe tu benteng batin tanyoe, tanyoe meukat bajée. Jinoe iteubiet serba 35. Bék beungéh keu awak serba 35. Awak nyoe kon icok raseuki tanyoe, jak cok raseuki awak nyan. Lé lima. Man seulama na awak nyan hana lagot lé kamoe Teungku, kon hana lagot memang hana lé raseuki. Peue lagot? Kon raseuki tanyoe jak cok lé awak. Meunyoe na nyang model lagée nyoe bak batin tanyoe kakak, berarti kon jak cok raseuki tanyoe, berarti jak cok raseuki awak nyan nyang na inoe, aman batin tanyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe nyang mulia. Dalam kitab Al-Barzanji, ketika Allah ingin geupeulahé Nabi geutanyoe berbentuk jasad manusia, Nabi Adam alaihissalam berbentuk jasad Adam keunoe u peurmukaan bumoe nyoe, bak watée nyan kakak abang ibu geupiléh lé Allah sidroe ureuëng inong nyang paleng mulia nyang ada di Jazirah Arab. Nah, meunan. Sebab Nabi nyoe cit ka awai na, sigohlom na alam. Mula pertama Allah menciptakan nur baginda Nabi. Meunoe geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam karangan daripada Imam Syekh, yaitu Ibnu Hajar Al-Haitami. Nyang na geukheun, sigohlom Allah geupeujeuet alam, sudah lebih dulu Allah itu menciptakan nur baginda na. Alam nyan peue Teungku? Alam nyan kakak ibu, ma siwallah, selain daripada Allah, itulah alam. Bumoe alam, bintang alam, planet-planet alam, matahari alam, bulan alam, arasy alam, qalam, lauh itu qalam, lauh itu alam, semuanya alam. Sebelum itu semua diciptakan oleh Allah, pertama Allah ciptakan nur baginda Rasul. Namun, ketika Allah ingin menzahirkan Habi tanyoe u permukaan bumoe nyoe yang sama bentuknya seperti kita manusia, ketika itu Allah piléh bak watée nyan sidroe ureuëng inong nyang na di Jazirah Arab, yaitu Siti Aminah. Apakah Siti Aminah seorang diri yang mulia di kota Mekah? Kok banyak wanita-wanita yang lain, ramé ureuëng inong-inong yang lain yang memang bak mulia, yang memahami kitab samawi telah terdahulu. Ramé sebenarnya, seperti Fatimah yang akan nantinya dia ajak Abdullah itu menikahinya. Fatimah nyoe, kakak ibu, beliau ahli kitab. Mengerti betul tentang kitab samawi yang telah terdahulu. Mulia. Tapi ternyata di dalam wanita yang mulia nyoe, beberapa orang wanita yang mulia, ada yang paling mulia, yaitu Siti Aminah. Karena Siti Aminah. Kemudian, óh lheueh nyan Allah geupeuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib. Kon dalam batin Abdullah. Nah, ya. Allah geupeuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib. Rasa apa itu? Rasa dalam batin, yaitu ingin sekali menengok anak bungsunya menikah. Rasa lam batin Abdul Muttalib nyoe yang berkeinginan betul beliau ingin geukalon aneuk geuhnyan yang bungsu, yaitu Abdullah, yaitu menikah. Pakon rasa nyoe geupeuduek dalam batin Abdul Muttalib? Kenapa rasa ini geupeuduek lé Allah lam batin Abdul Muttalib? Karena Allah tahu betul usia Abdullah yang Allah titipkan nur baginda Nabi tanyoe bak geuhnyan tak lama lagi akan kembali kepada Allah. Ingat, Allah geuteupeue Abdullah nyoe hana leubeh umu beliau 18 tahun. Setelah itu Allah ajak beliau kembali untuk menghadapi Sang Maha Pencipta. Bak watée kana rasa nyoe lam batin Abdul Muttalib, geuhôi Abdullah. Nak, na lôn tuan ayah. Maukah engkau, Nak, bila ayah menikahkan engkau? Padahai watée nyan umu Abdullah itu relatif muda, 18 tahun. 18 thon. Relatif muda. Geukheun lé Abdullah watée nyan, "Ayah, bila nikah yang terbaik menurut ayah untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Bak watée nyoe kakak ibu, geujak khitbah lah, geujak lamar lah watée nyan Aminah binti Wahab. Óh lheueh geulamar, alhamdulillah, keluarga Wahab menerima baik pinangan, tak lama tunangan watée nyan melangsungkan akad nikah. Ketika Abdullah ka meukawen deungon Siti Aminah, ka meukawen deungon Siti Aminah, ternyata, nyoe ulang kaji biu, ternyata adat di Jazirah Arab nyan bak watée nyan hampir-hampir sama dengan adat nyang na tanyoe bak tanyoe di Aceh. Hampir-hampir sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bisyai'. Ya, hampir-hampir sama. Di Jazirah Arab watée nyan, nyan watée nyan. Meunyoe jinoe hana lôn teupeue, hantom kuyak luma awak nyan meukawen. Meunyoe watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô di Arab, linto nyan tinggai rumoh dara barô. Muphom? Aneh. Di Arab watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô, linto tinggai rumoh dara bak tanyoe inoe kakak di Idi inoe di keudè Aceh inoe, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipeuplueng lé linto. Bandua na. Tapi nyang lumrah, linto tinggai rumoh dara barô. Itu sama-sama, itu sama. Di Jazirah Arab juga demikian. Cuman perbedaannya, linto tinggai rumoh dara barô bak watée nyan di Arab hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Cuman 3 hari, lhée uroe. Kon beda ngon tanyoe di Aceh? Itanyoe kon lhée uroe bang, meucucoe na. Sipak aju meusitapak han kugeusé nyoe. Preh maté. Ya kan? Jadi kan. Emang cit kan lagée nyoe. Adat tanyoe tinggai rumoh tuan nyoe trép. Dang-dang na raseuki tamita tanyoe beulanja untuk tasewa tapeugét rumoh tanyoe. Itu sudah lumrah. Nyoe kon ibu bapak, kon abang-abang adik lôn mantong malam nyoe. Nyoe nyang lôn peugah malam nyoe lôn nasi, lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Nyang tinggai rumoh tuan. Jadi, walau demikian, ini pelajaran bagi adik-adik lôn yang muda-muda, dek, yang baru-baru menikah. Ini pelajaran. Sebenarnya, tanyoe nyang tinggai di rumoh tuan nyan, ingat beugét, tanyoe na adab dan etika yang mesti kita jaga. Bék tapeugét rumoh tuan nyan sama ngon rumoh tanyoe. Hai dek. Jadi, na adab dan etika. Ni sebahagiannya lôn sampaikan malam nyoe. Barangkali ini biasanya dipesan oleh orang tua-tua ketika aneuk nyoe geujak intat linto, ketika geujak intat linto aneuk. Nyang meunan. Yang pertama, nyoe untuk adik-adik nyang ban meukawen, adik. Nyang 5 buleuen baru meukawen, sithon baru meukawen, atau ka sithon seungoh baru meukawen, ingat beugét. Apabila suatu saat tanyoe paké ngon inong tanyoe lam rumoh tuan. Apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong tanyoe lam rumoh tuan, seusakét apapun até tanyoe, bék teubiet dari rumoh tuan. Ingat, jangan kalian keluar. Peuteut, bék teubiet. Keujeuet Teungku bék tateubiet, meunyoe ka tapeuphon teubiet dari rumoh tuan tanyoe simalam, nyan ukeue tateubiet lom. Ukeue tateubiet lom. Ketika ka sabé tateubiet, maka akan tersebarlah aib daripada istri kita sendiri. Meunyoe aib inong tanyoe ka jiteupeue lé ureueng laén, maka hilanglah fungsi kita seorang suami menjadi pakaian bagi seorang istri dan istri menjadi pakaian bagi kita seorang suami. Nyan baik-baik, ya. Bék teubiet. Sakét até lôn Teungku, peuteut. Iji cit nyan paké nyan. Kon kamoe nyang ka awai nyan cit. Kon ureueng biasa kamoe Teungku-teungku paké cit. Nyang paké cit tanyong bak peurumoh Teungku dan paké Teungku nyan. Nyang na profesi tanyoe cocok akan. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Bahkan jangan seperti Teungku-teungku, istri baginda Rasul pernah memalingkan muka ketika melihat baginda Nabi kita. Kalau bisa, beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan. Ya, pancuri nyang na peurasaan. Maksud jih peue, Teungku? Meunyoe tacok manyok, Teungku hana meusyaitan. Cok saboh-saboh. Mandum digocok. Meunyoe lagèe nyan jeuet, Teungku. Ha, jeuet. Makin rayeuk Teungku, makin raya syaitan. Daripada mandum. Rayeuk syaitan. Maka ini untuk adik-adik lôn tuan yang gadis-gadis, yang gadis-gadis, kalian berharap pada pancuri berperasaan malaikat. Sebab nyan Teungku mangat taudép beutôi, tapi bék harap hana paké, tiga goe Teungku cuma na. Cuma, tapi ada tiga perbuatan yang paké kalau geuteumeunak pakai peredam. Tapeubuet nyan, nyoe seandai teungoh tapeubuet nyan maté tanyoe, maté tanyoe, kemungkinan besar kita tak membawa iman. Maté dalam keadaan kafir kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, kemungkinan besar. Nah, sebab apa? Meunyoe lhèe boh buet nyoe teungoh tapeubuet, iman tanyoe diubun-ubun, diubun-ubun. Meunyoe watèe nyan maté, kemungkinan besar iman tak ikut serta dengan kita. Naudzubillah min dzalik. Pertama, iman tanyoe hidup bak ubun-ubun abang adek, ibu, kakak adek. Di ketika seseorang itu sedang berzina. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujiôh kamoe daripada buet nyang hina nyoe, ya Allah. Jaga keturunan-keturunan kamoe, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Ureueng teungoh meuzina meunyoe watèe nyan geucabut nyawa lé malaikat alaihi. Nyang kedua, meunyoe untuk meuteumé hikmah nyoe, teungoh beusering-sering mupake. Mabuk. Mabuk. Teungoh palok sibak lé. Yang pertama, meuhantu agar dua mempelai wanita dan laki-laki itu akan menjadi lebih dewasa dalam menyelesaikan masalah di kemudian hari. Sebab jih beda-beda masalah. Paké sidroe aneuk beda ngon paké aneuk sidroe. Kemungkinan besar tak membawa iman. Paké aneuk sidroe beda ngon paké aneuk dua boh. Aneuk dua boh beda paké ngon inong ngon aneuk nyang ka lhèe boh. Beda ureueng barô na aneuk paké ngon ureueng ka lhèe cuco, beda-beda. Beda-beda rasa. Jadi, rasa nyoe ibu bapak bandum, rasa paké nyan agar kita menjadi dididik menjadi lebih dewasa di kemudian hari. Maka di sini terkadang seorang laki itu banyak yang gagal, seorang perempuan itu juga banyak yang gagal untuk Allah didik mereka lebih dewasa. Nah, teuma lé untuk ujong, padahai kon nyan tujuan. Cit untuk tanyoe leubeh dewasa. Yang kedua, hana masalah. Hikmah mupake nyan kakak, agar kita dapat merasakan abang bagaimana nikmatnya bahagia berumah tangga. Sebab, meunoe. Hana meunyoe mangat bahagia meunyoe hana pake. Contoh laén. Hana meunyoe mangat sehat meunyoe hana pake. Maka jih iblis nyan cuma diajak kita, diajak. Syaitan yang mengajar. Pajan meunyoe mangat sehat, watèe tanyoe puléh sakét. Lagèe nyoe keu bahagia meurumah tangga, meunyoe mangat bahagia meurumah tangga, hana mangat até. Pakon, makcik, pakon. Hana pake, Teungku. Ci jih, makcik, lakoe ci jih pakon hana iwoe lé. Pakon. Keupeue urusan ngon lakoe gob? Kadang jih jak u Sabang, dia untuk apa? Nyoe iblis nyang tukang jih. Maka jih iblis karena tak besar perannya pada maksiat kita, singoh di akhirat iblis nyan, ketika ureueng nyang tamong lam syeuruga, habéh tamong lam syeuruga. Ureueng nyang tamong lam nuraka, habéh tamong lam nuraka. Watèe trok lam nuraka, iblis jipidato singoh bak ahli nuraka. Geutanyoe, geutanyoe, geutanyoe. Tapi nyoe kon iblis. Meunyoe nyoe iblis, nyoe asoe nuraka tu. Uroe keulhèe, apa jih? Nyan ka mulai peugah haba, tapi pakai perantara aneuk. Kepada saudara-saudaraku, para penghuni neraka, kuucapkan ribuan terima kasih karena kalian telah mau menemaniku di tempat yang penuh huru-hara ini. Kemudian yang kedua, lôn lakèe meu'ah ka rôh kupakat awak nyoe keunoe. Nyan lôn lakèe meu'ah. Jadi jinoe ka trok keunoe sama-sama tanyoe inoe. Lôn ci inoe teumpat awak nyoe pih ka timok nyoe pun ngon jeuet. Makasih, makasih. Ahli neraka tak sadar ketika itu mengambil kerikil neraka melempar iblis. Kadang teungoh peugah haba pakai perantara, bèk preh kupi, woe balik. Nyang ka teungoh muprang. Kheun di ahli neraka watèe nyan, "Salah kah kamoe inoe?" Nah. Kheun iblis, "Kon salah lôn." Kali nyan, kah nyang peugah. Keupeue baroe na peugah haba, tapi hana awak kah nyang tem. Keupeue ka peugah? Nah. Keupeue ka tem? Nah. Man karena ka peugah. Wah, peunimang. Nyang keuh karena ka awak nyoe tem. Tajak sigoe tanyoe, ye, si. Ilôn cuma kupeugah. Awak laén nyang hana tem ikot, hana kucegah, ayah hana kucegah, eh. Meunyoe mangat bahagia. Kenapa? Karena abang ka lheueh pake. Makanya, seberat apapun ujian kita di rumah tangga bagi adik-adik, tapake deungon inong tanyoe, dak jeuet bèk teubiet dari rumoh mak tuan tanyoe. Bèk. Kecewanya ahli neraka. Jangan kalian keluar. Ingat itu baik-baik. Kon salah lôn, kon salah lôn. Iteunak lôn Teungku, saba. Bak kon meutai iteunak lé inong sakét até nyoe. Kak wok mak kah geude, bèk inoe ka éh, nyoe rumoh lôn, nyoe kon rumoh kah, kak wok mak kah geude. Awai bang hôi tanyoe nyang ipeugah kon sakét ka até nyoe. Jadi watèe lagèe nyan kiban peuteun até. Peuteun. Gusuk. Huhui, gitu keunoe. Wah, gitu. Kak wok bak kak mak kah deh. Itanyoe dek, nyoe bagi adik-adik lôn nyang agam. Itanyoe jeuet keu agam, beumeuagam walaupun ubit. Jangan lebai. Sebab na siteungoh agam pake ngon inong mo, mo, agam mo. Maka menyek-nyek dah. Dah kaya tengok. Tapi ka inong aku bak rumoh mak lôn. Oh, agam nyang jeuet meunan, tanyoe beumeuagam. Dah kaya tengok nyoe rumoh lôn, pak rumoh kah? Nyoe rumoh, nyoe rumoh yah kah? Ilôn kuakad nikah kon ngon kah, ngon yah kah? Kuéh rumoh yah kah, kon rumoh kah? Nyek-nyek kah, kah kutik awak tingkah tu. Cok bantai éh yuk. Nyan hana peugah sapeue lé inong tanyoe. Singoh bagoe teubiet. Tawoe rumoh mak tanyoe, bagoe teubiet. Oh, Teungku, lôn malam nyan kuwoe ju rumoh mak lôn, Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, Teungku, bahwa inong lôn, Teungku, nyang lheueh idop lôn lé inong lôn hana kupeugah bak mak lôn. Bèk! Pakon? Walaupun hana tapeugah bak mak tanyoe, teutap mak tanyoe geuteupeue. Teutap mak tanyoe geuteupeue. Nyoe lheueh pake poh 12, tabeurangkat woe u rumoh mak tanyoe. Meunan trok u rumoh, geutok pintoe, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Buka pintoe, Mak. Tabiet. Pakon kawoe? Hawa lôn keuneuk éh rumoh mak lôn, tapi ka hana kuéh inoe, maka kuéh inoe kuwak woe siat. Tatamong tanyoe lam kama, mak tanyoe bak pintoe ka meuri, lam até kan ka geuteupeue. Pasti lheueh mupake ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Mak tanyoe nyan cit buet awai ngon ayah tanyoe. Ini kan pengalaman yang jadi pelajaran bagi beliau. Maka bèk, peuteun, peuteun, peuteun. Yang kedua, yang kedua. Apabila tapuwoe sipeue-peue u rumoh tuan tanyoe, bèk saboh. Ingat nyoe. Tapuwoe, kalau bahasa kamoe idéh, keripik. Turi ngon keripik? Keripek. Keripek. Nyoe keripek ah. Peue nan nyoe? Keripek. Kamoe idéh keripik. Keripik, keripek nyan cit. Tapuwoe keripek ubi, umpama jih keripik ubi tapuwoe saboh tapeutamong lam kama, tapajoh ngon inong tanyoe. Meunyoe saboh tapuwoe deuh. Deuh ayak tanyoe, aloh. Sabab mak tuan nyoe geudeungoe su keripik, su keripik nyan, su keripik nyan tapajoh raya su ubi. Kaku, kaku, kaku lam kama. Mak tuan geudeungoe, "Uma, na keripik lah nan," kheun lé mak tuan. Deuh that aloh tanyoe, deuh that tanyoe nyoe kriet. Puwoe dua boh. Mi goreng lagèe nyan cit, mi goreng. Puwoe dua boh. Peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Keupeue? Agar supaya mertua kita, kakak ibu, terutama bagi adik-adik, meutamah sayang keu tanyoe. Pakon? Bahwa tanyoe teuingat keu adik inong tanyoe tapuwoe sama ngon adik tanyoe. Meunan. Meunyoe mi Teungku lôn puwoe, Teungku, kupajoh, lôn pajoh lam kama ngon inong lôn, Teungku. Kon han deuh geudeungoe lé mak tuan lôn, Teungku. Iya, tapi plôk mi singoh bak dapu. Teugeurah pingan lé mak tuan kan, "Uma, na mi goreng," goh beuklam. Deuh. Jadi puwoe dua boh. Ilôn Teungku péng cit 10 ribèe Teungku, inong lôn geutelepon, itelepon lé inong lôn Teungku, bang puwoe mi saboh, tahawa ku mi bang. Bang puwoe mi saboh. Péng 10 ribèe, mi cit 10 ribèe saboh. Kiban lôn puwoe dua boh Teungku, mudah. Cara jih? Jak bak warong. Padit mi saboh bang? 10 ribèe. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah? Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. 5 ribèe. Awak warong gampông mah. Siôn plastik mi nyan teuk ikoh dua. Bungkôh. Teuk peuduek bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Dah. Itu yang kedua. Yang keulhèe. Apabila tanyoe tawoe u rumoh mak tuan tanyoe, nyang di dalam rumoh nyan kadang kakak adék ka na meuleuntèe gobnyan nyang laén. Contoh, contoh. Dengar beuna lé. Ayo. Oh, kubuet contoh buet paih deh. Oke. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe inong tanyoe, ka tumbon gitu. Tumbon-tumbon. Nyoe inong tanyoe. Oh. Kak inong ka lheueh kawin. Kak nyang nombor dua pih ka lheueh kawin. Tanyoe pih ka lheueh kawin ngon adék nyoe. Ingat beugét, apabila tanyoe tawoe u rumoh nyoe mantong sapat inan ban lé tanyoe sibagai meuleuntèe, bèk sampai gara-gara tanyoe woe anco nyang dua boh. Hidup kita jangan seperti mendali. Bèk sampai gadoh awak nyan, anco. Sebab raseuki nyoe dek beda-beda geujok lé Allah Taala. Kadang tanyoe geujok mudah raseuki lé Allah Taala. Kadang lakoe kakak inong tanyoe dua droe nyoe kureueng raseuki geujok lé Allah Taala. Ingat, bèk tanyoe sabe nyang puwoe breuh u rumoh mak tuan. Kita jangan terlalu caper dengan mertua. Bèk tanyoe sabe puwoe breuh, buleuen nyoe tanyoe puwoe breuh, buleuen ukeue tanyoe puwoe breuh, tanyoe nyang gantoe bajèe mak tuan, tanyoe nyang gantoe bajèe yah tuan, atau tanyoe nyang beulanja di rumoh, tanyoe sabe. Ingat, niat kita itu baik, tapi tanpa kita sadar akan menghancurkan keluarga kecil dua ini. Nyoe inong awak nyoe meupaké ngon awak nyoe, meunyoe ka sabe tanyoe puwoe breuh. Bang keureuja, bang. Nyoe tapajoh breuh lakoe adék sabe malèe lôn. Tanyoe aneuk ka na. Ilakoe kak ka mulai sakét. Jeuet paké-paké cut nyoe. Bahkan kadang-kadang bisa jadi, bisa jadi awak nyoe minah kadang-kadang karena malèe bak tanyoe. Itanyoe bèk jeuet keu meudalu. Jadi kiban cit Teungku, Meunyoe tanyoe na kadang mudah raseuki geujok lé Allah Taala, jeuet puwoe breueh u rumoh tuan, tapi peutimang nyang dua droe nyoe, peutimang. Cara peutimang jih kiban, Teungku? Buleuen nyoe tanyoe puwoe breueh, sak 30. Buleuen ukeue tahôi lakoe kak nyang tuha. Bang. Tajak bak keudè kupi, tajak taduek deh. Jeuet. Taduek. Peugah lagèe nyoe. Nyoe, Bang. Nyoe lôn peugah nyoe kon masalah peue laén. Jadi peucit, lôn anggap bang nyoe sebagai bang kandong lôn. Ata bèk meulaén tanyoe. Dan nyang lôn peugah nyoe bang cok nyang gèt. Buleuen likot lôn puwoe breueh. Buleuen nyoe dak jeuet bang puwoe breueh. Bang puwoe breueh. Supaya mangat dikalon lé tuan tanyoe, sama tanyoe lam pandangan tuan tanyoe. Na péng bang untuk bloe breueh? Hana, kira lagèe nyan. Ibang hana péng, nyoe jak u laôt angén, jak hana péng, nyoe utang bak watèe hana ibayeue. Nyoe pat péng 500, bang bloe breueh, bang puwoe. Tanyoe jok péng, walaupun tanyoe nyang bloe, tapi gobnyan nyang puwoe. Keupeue? Supaya mangat jih ngon inong jih. Meunan. Nyoe péng 500, bang bloe breueh, bang. Toh. Ya? Dan péng nyoe bèk bang kheun bak kakak dari lôn, dan lôn hana kukheun bak inong lôn péng nyoe dari lôn. Lôn jok péng keu bang. Ingat kakak, abang. Meunyoe tapeugah bak inong tanyoe, inong tanyoe item mupake ngon kak ai. Maka meunyoe masalah péng nyoe hana masalah ngon gob, adék kakak item mupake. Ingat beugét. Bèk peugah bak inong tanyoe. Baki bajik, jok jih 500, baki bloe breueh, baki jih duek gobnyan kampung. Watèe geupuwoe dak jeuet bèk na tanyoe rumoh, bèk gadôh embong gobnyan. Dah? Buleuen ukeue hôi nyan, nyang nombor dua. Awak tacara hôi nyan, cit ngon cu manok tanyoe awai. Keubeutulan gobnyan awai meukawen keunan. Bang, jeuet kupi, jeuet. Peugah lagèe biasa cit. Nyoe bang, buleuen likot roh nyan lôn puwoe breueh, buleuen nyoe bang, buleuen nyoe roh nyan abang nyang tuha puwoe breueh. Nyoe buleuen nyoe dak jeuet bang puwoe breueh. Na péng bang? Hana. Meupimpes aneuk hana ngon peue kubloe. Pimpes aneuk hana ngon peue kubloe. Nyan lam kama bang meutabu-tabu ié bang saboh alam. Nyoe taseumayang cit hana sah lé seumayang tanyoe lam kama, ma untông bang hana bang seumayang. Tuah deh bang, bang. Nyoe pat péng 500 bang bloe breueh. Meunyoe lagèe nyoe tajaga awak nyoe dua, insya Allah akan aman rumoh tangga awak nyoe. Dan tanyoe pih mangat. Maka nyoe ingat beugét adék, woe rumoh mak tuan nyan sebenarnya ada etika dan adab kita. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar, sebab nyoe lahé Nabi peureulèe. Ketika setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, lhèe uroe tinggai rumoh mak tuan, bak watèe nyan Abdullah geupuwoe Aminah ke rumah yang telah disediakan. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Malam Jumat bak buleuen Rajab. Bak malam nyoe kheueh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nah, ya. Meunyoe geukheun lam kitab Al-Barzanji, turun pertama di bulan pertama itu Nabi Adam geujak bi tèe bak Aminah, sebab Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. Aminah, na lôn tuan, peue tateupeue gata teungoh meungandong, Aminah? Hana. Ketahuilah olehmu, wahai Aminah, bahwa malam nyoe gata ka tameungandong. Aneuk nyang gata kandong rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. Meunan beungoh singoh, Aminah watèe nyan geubi tèe bak keuluwarga linto, keuluwarga Abdullah, bahwa beliau sedang mengandung, sudah mengandung. Geukeubi tèe bak tetangga, geubi tèe bak keuluwarga, geubi tèe bak la inong-inong bang lakoe watèe nyan. Keubeutulan ngon izin Allah, Abdullah watèe nyan tak ada di tempat. Kenapa? Beliau pergi berdagang ke Syam untuk jak mita raseuki untuk geupeuudép keuluwarga kecil beliau. Sidroe teuk nyang gohlom geukheun lé Aminah bahwa gobnyan teungoh meungandong. Dan ini orang paling spesial. Siapa? Abdullah. Teungoh geupreh Abdullah woe, tapi Allah berkehendak lain. Ketika Abdullah pulang dengan kelompoknya, sampai di Bani Adi, Abdullah itu jatuh sakit, ditinggalkan di sana, kemudian kelompok pulang ke kota Mekah. Meunan trok kelompok nyang kota Mekah geutanyong lé Abdul Muttalib bak ketua kelompok, "Aneuk lôn pat? Bukankah anakku kutitipkan kepadamu?" Lakée meu'ah Abdul Muttalib. Abdullah ternyata jatuh sakit, hana mungkin kamoe puwoe, kamoe tinggai bak syedara gata nyang na di gampông Bani Adi, kemudian idéh teungoh geu-useuha geupeuubat. Insya Allah meunyoe na sehat, minggu-minggu ukeue geujak intat lé ureuëng nyoe keunoe woe keunoe u kota Mekah. Geuwoe Abdul Muttalib u rumoh, bak watée nyan geuhôi Haris. Haris nyoe bang Abdullah, bang daripada Abdullah. "Haris, na ulôn tuan ayah, berangkat kau ke sana. Tabeurangkat keudeh gampông Bani Adi, tajak kalon adék gata Abdullah sakét idéh." "Gét ayah." Hari itu berangkat Haris. Sampai Haris di sana, kakak ibu, beberapa hari menempuh perjalanan, sampai hari ke sana, Haris ke sana, ban geukalon watée geutamong dalam rumoh syedara geutanyong, "Adék lôn pat?" Nyang geutanyong, "Adék lôn pat?" Asoe rumoh mo watée nyan peugah bak Haris, "Nah, adikmu telah kembali. Adék gata ka hana lé meutuwah, ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah. Tulông bi haba nyoe keupada ayah gata." Haris geumo watée nyan langsong balek, geubi tée singkat cerita ibu bapak bak Abdul Muttalib. Tanpa sadar, ketika Abdul Muttalib geudeungoe haba Abdullah meuninggai, basah ming beliau itu dengan air mata beliau. Di suatu sisi beliau bersedih, pakon? Karena aneuk nyang paleng geusayang ka meuninggai. Di sisi laén beliau ragu untuk menyampaikan berita ini kepada Aminah. Nyoe Aminah teungoh meungandong, tabi tée bahwa lakoe hana lé, kiban peurasaan. Takot eunteuk keujadian sipeue-peue, bak geupike-pike nyoe keuh. Abdul Muttalib akhirnya memberanikan diri geupeugah bak Aminah, "Inoe keuh mangat meunyoe ureuëng inong muphom agama." Keuleue. "Neuk, na lôn tuan ayah," kheun lé Aminah. "Peue gata yakin meutuwah bahwa peue mantong keuputosan Allah bak tanyoe nyan nyang terbaik untuk tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue gata yakin meutuwah peue nyang geujok lé Allah keu tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Kalau seandainya nyang tasayang geucok balek lé Allah Taala meutuwah, peue tayakin nyan nyang paleng gét untuk tanyoe meutuwah?" Meuteun nafah ketika itu Aminah. Geutanyong lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin Ayah katakan? Peue nyang ingin Yah peugah bak lôn, Ayah?" "Nak, suamimu Abdullah telah tiada meutuwah." Beusaba, Neuk. Hana geuseuôt lé haba ayah mo Siti Aminah watée nyan. Meunangis, sedih Siti Aminah. Tapi geukheun lé Abdul Muttalib watée nyan, "Nak, ayah akan yah jaga gata, Neuk, ngon cucoe ayah sebagaimana keinginan Abdullah. Insya Allah meutuwah. Sampai maté ayah, yah jaga awak nyoe meutuwah." Geumo Siti Aminah. Bukan Aminah tak ridha dengan keputusan Allah. Saboh sisi ban geumeukawen, di sisi nyang laén gohlom sempat geubi tée bahwa beliau sedang mengandung. Abdullah gét akai. Ma meunyoe brok akai, meunyoe lagée lakoe tanyoe, brok akai umpama jih, brok akai. Sigoe woe u laôt, sigoe tampa tanyoe, sigoe woe u blang, sigoe tampa tanyoe, kemudian woe pasai pih keunong tapak tanyoe, tanyoe pih keunong teunak, nyan peue 2 buleuen. Sibuleuen beukeumah laju. Kon meunan? Jadi, nyoe karena brok akai dak tanyoe dak lagée nyan cit, kakak. Kamoe cit, dub lakoe nyang kayém ipeulaku tanyoe kadang-kadang watée meulinggai kamoe, walaupun mo-mo untông. Sebab na ureuëng inong meuninggai lakoe mo, tapi mo untông. Ya Allah, pakon keu teulat that neucok, ya Allah, gitu. Padahai nyan cit. Mangat deuh bak gob, nyoe seutia, pian masalah je. Dah ya? Akhirnya ibu bapak, Aminah ketika itu mengandung baginda Nabi dalam keadaan sendirian. Tapi ditemani oleh para malaikat Allah, para bidadari Allah. Tak ingin juga Siti Aminah itu, yaitu dalam keadaan bersedih hati. Sikureueng buleuen 10 uroe. Singkat cerita, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inoe keuh berlaku kudrah dan iradah Allah, kehendak Allah untuk zahirnya penghulu alam ke permukaan bumoe nyoe. Bak malam Senin, sebab nyoe, Nabi lahé Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet Senin. Ban lhèe Senin. Nabi lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet bertepatan pada hari Senin. Cuman nyang na beda biôh. Nabi tanyoe wafeuet Senin. Geupeukubu Nabi tanyoe watèe nyan bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu geupeukubu Nabi. Jadi, dua uroe jenazah Nabi dibiarkan begitu saja. Na inan bak teumpat éh. Dua uroe. Pakon teulat tageupeukubu, Teungku? Bapak peuteupeue na lôn inan. Ngeudungoe tong jai bèk lé tapeutanyoe. Maka? Jadi, jeuet tapeukubu manyèt lagèe nyan, Teungku? Bak Nabi jeuet. Bak tanyoe? Bak tanyoe han jeuet. Kenapa bak Nabi jeuet teulat peukubu, Teungku? Karena jasad Nabi itu berbeda dengan jasad kita umat. Berbeda jasad dengan jasad manusia. Pakon beda meunoe? Jasad baginda Nabi nyoe kakak ketika udép di dalam bumoe nyoe mengandung roh yang sangat mulia. Ketika tubuh nyoe mengandung roh sangat mulia, maka tubuh nyoe pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe tuboh geupeumulia lé Allah, maka tuboh nyoe tak busuk dimakan masa dan waktu, tak ada lalat yang dekat kepadanya, dan tak ada ulat yang akan menyertainya. Nah, jadi meunyoe tuboh ka geupeumulia lé Allah Taala, meunyoe model tuboh tanyoe, bèk dua uroe, siuroe jeuet manyèt teuh taprom. Habéh bèk. Meuteungku kadang han keureuja keumanö lé. Dah. Maka jih bak Nabi na geukheun meunoe, ada beberapa hal yang mesti dipercepat bak tanyoe umat tapeubagah. Pertama, meunyoe trok watèe seumayang, beubagah seumayang. Peucepat. Nyoe ka trok watèe leuhô, bèk peueunteuk. Sabab meunyoe tapeueunteuk, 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 seumayang tinggai akhé jih rhot lam qadha. Makanya nyoe bagi abang-abang lôn nyang meukeudè, bang, bagi abang-abang lôn nyang na jualan, apabila trok watèe leuhô, hana payah awak nyoe tôp keudè. Awak nyoe palang mantong biôh, seumayang ilèe beubagah. Ketika azan di meunasah, seumayang. Oh, hana bisa jak u meunasah, lam keudè. Oh, seumpat lôn jak u meunasah, beurangkat tanyoe u meunasah. Pakon? Karena meunyoe di awai watèe taseumayang, nyoe nyang paleng gèt tapeubuet ibadat. Seumayang. Bèk sampai raseuki Allah Taala bi tapajoh, sementara kita sendiri tak mau menyembah Sang Maha Pencipta kita sendiri. Makanya nyoe abang-abang, hana lé ureueng nyang paleng sombong ngon Allah di ateueh permukaan bumoe nyoe selain daripada ureueng nyang hana seumayang. Makanya adik-adik nyang muda-muda seumayang deh. Salat kalian. Seumayang awak nyoe. Sebab pakon? Bèk peutumpok utang tanyoe. Seumaken uroe tatinggai, seumaken meutumpok, seumaken uroe, seumaken meutumpok. Lôn teungku, lôn qadha watèe tuha singoh teungku. Kadang cit hana trok masa tuha tanyoe ka meuninggai tanyoe. Makanya nyoe adik-adik, dak jeuet seumayang. Seumayang. Jadi, bèk enteuk suboh peugoe aneuk gob mantong. Nampak na aneuk muda lagèe nyan. Suboh peugoe aneuk gob lé, eh. Bangun, Dek, salat subuh dulu. Ipike lé gob iji kali seumayang, padahai dengan igom lam. Kon u jahannam dak buet nyoe. Bèk meunoe iji. Maka jibat seumayang, seumayang, seumayang. Akhirnya, dah. Berarti yang pertama, seumayang. Meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang. Yang kedua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, aneuk gadis di rumoh, ka trok masa meukawen umu 19 thon, ka ban 19 thon lah kalau bahasa tanyoe jinoe, na ureueng teuka, kiban teungku, jok ju. Tapi kalon cit nyang teuka, bèk pancuri tujoh. Jok, jok, jok. Bèk lama nak jalan lé. Ilôn aneuk lôn teungku ka 30 umu teungku, tapi hana nyang teuka-teuka, nyan kiban teungku. Nyan ho. Hana teuka. Nyoe nyang kana, meunyoe kana ureueng teuka, jok. Sabab pakon? Apabila sidroe aneuk gadis dia bermaksiat kepada Allah, kemudian orang tua tak menjaganya, maka orang tua keduanya akan ikut menanggung daripada dosa anak gadisnya itu. Makanya adik-adik, bapak-bapak, tuan ban bandum, terutama bapak-bapak, tuan ban bandum, desya nyang meusambong ngon tanyoe bang, nyang keu desya nyang dipeubuet lé aneuk gadih tanyoe. Tanyoe meunyoe teungeut tinggai seumayang hana desya. Tapi meunyoe aneuk gadih hana tadidik, lam teungeut tanyoe geutuléh desya lé Allah Taala. Maka ingat, banyak orang itu di akhirat nanti tak sadar dia dengan dosa apa mereka masuk ke neraka Allah. Kadang-kadang teukeujot tanyoe. Tanyoe seumayang na, puasa na, jakeuet na, seudeukah na, tapi nuraka tamong. Desya toh malaikat? Geutunyok watée nyan lé malaikat. Dosa apa? Dosa membiarkan anak-anak kita, yaitu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Enteuk insya Allah akan lôn sampaikan ini, Bapak. Enteuk insya Allah akan lôn sampaikan. Dah ya? Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe na aneuk gadih, meunyoe teukeudi na aneuk gadih di rumoh, na ureueng teuka, peukawén, peukawén. Bék meuhai that jeulamé. Bék meuhai that jeulamé. Bak peunyoe kakak abang. Meunyoe meuhai that jeulamé nyan kon, membuka peluang aneuk muda untuk bermaksiat. Ikamoe péng cit ka hana jinoe. Keureuja meulaôt, keureuja aneuk bot. Kon lagée nyan, jadi dak jeuet bék meuhai that. Nyoe kon lôn peto jeulamé aneuk awak nyoe malam nyoe kon. Tapi peue cit lôn keuneuk peugah peue? Wanita yang terbaik, wanita yang baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Meunan kheun lé Nabi. Meunyoe gob laén 15, aneuk tanyoe limong. Meunyoe gob laén 20, aneuk tanyoe 10. Nyang gét inoe. Agam nyang paleng gét nakeuh agam nyang paleng le jok jeulamé keu inoe. Padit jeulamé dek 10, 20 bang jok, gét agam. Padit jeulamé dek limong, dua seungoh jeuet, anco agam. Nyan na jeulaih. Tapi nyoe punya kenyataan. Agama ternyata ingin mendidik. Seorang perempuan tak membebani seorang laki-laki. Seorang laki-laki mesti sayang kepada istri dan perempuan yang menjadi istrinya. Makanya dalam agama lagée nyoe, nyang paleng gét ureueng inong na peujeuet lagée nyoe pun deh. Pakai nyoe dah. Agak mengangkat dulu. Awak nyoe jeulaih meudeungoe? Hana? Jeulaih? Tanyong, tanyong itu. Cukup, ha. Kita tolong. Bila dah ada wah, tel mic nyoe dah. Nampak ni nyoe. Tes satu dua, tes satu dua. Tes satu dua. Dah. Ha, cuba. Apa dia buat? Oh. Dah cek lebih-lebih. Ilôn Teungku, aneuk lôn S1 Teungku, le that habéh péng lôn kupeukuliah aneuk lôn Teungku S1 Teungku. Meunyoe ka S1 le habéh péng, awak nyoe yue bayeue bak kamoe, bak awai lôn. Iji bék meunan. Jangan kalian menyangka S1 itu besar sekali harganya. Meusipreuk S1 bak jalan nyoe. Lôn Teungku keuluwarga mulia Teungku, meunyoe murah jeulamé malée lôn Teungku. Na keuluwarga nyang paleng mulia lam donya nyoe seulaén keuluwarga Baginda Nabi? Peue ta-akui keuluwarga tanyoe paleng mulia dibandingkan keuluwarga Rasulullah? Keuluwarga Rasul nyang paleng mulia. Tapi peue jeulamé aneuk satu si mata wayangnya Fatimah ketika menikah dengan Saidina Ali? Apa maharnya? Tak lebih daripada baju perang. Bajée prang keu jeulamé. Na malée Nabi? Tak. Maka ikon maknanya jeulamé nyan kon yum aneuk tanyoe. Kon yum, meunyoe na ureueng keuneuk boh yum aneuk tanyoe lam donya nyoe, hana meusidroe manusia yang mampu menghargakan anak kita itu. Nyawa taruhannya ketika kita melahirkan. Cuman peucit jeulamé nyoe syarat sah ketika dia melakukan akad nikah. Itu aja. Dia nanti akan memberikan sesuatu untuk istrinya. Maka meuteun, pakon kadang-kadang. Tapi kon, baru-baru ini saya terima berita. Tapi nyoe hana real, Bu, dari ngon-ngon lôn tanyoe. Di Arab itu, di Arab, jeulamé nyang paleng manyang nyang keu di Arab nyoe. Paleng kureueng tanyoe meunyoe keuneuk meukawen idéh keu jeulamé beuna 500 juta. Paleng kureueng. 500. 500 juta. Ti lôn tanyong bak ngon-ngon nyang tinggai idéh. Geukheun lé awaknyan. Dan na lôn meurumpok cit. Pakon ureuëng Arab ka tuha-tuha hana meukawen? Bak na nyang na meukawen, nyang peugah deungon nyan, hana péng lakoe ya agam. Ka itrok tuha. Na nyang ka tuha gohlom meukawen, makai dak jeuet kalau bisa di Aceh bék na nyang lagée nyan. Tapi nyoe ka Arab na. Na inong-inong nyang ka umu 35 gohlom meukawen. Meunyoe ka 35 gohlom meukawen hana peutarok lé. Nyang rab-rab suab nyan. Maka inyoe ibu-ibu droe ban-bandum kakak-kakak ya, kalau bisa ka turunkan sedikit lebih that. Lapang kamoe agam. Ilôn beurani lôn peugah lagée nyoe kon lôn peuék proposal untuk lôn. Ilôn cit ka lôn meukawen. Lagée nyan, nyoe untuk adik-adik ya kan nyang meupayeuk-payeuk di gampông gohlom meukawen. Cobalah sayangilah mereka sikit. Ha, meunan. Lakée seudeukah dia. Dia, pajak dia lagi. Beuna meusidroe teuk, meudua droe teuk, pagat rot teubiet. Ha, jak, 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 jak. Bék lé ibu bapa ya. Kita kata ni. Sebab nyoe mungkin sumbangan untuk meunasah dan karab lé. Ha, mudah-mudahan ngon nyan lé. Ha, jok, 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 jok. Na siribée, jok siribée. Na 2.000, jok 2.000. Na 5.000, jok 5.000. Na 10.000, jok 10.000. Ilôn teungku 10.000 hana ikhlas teungku. 1.000 ikhlas kiban teungku. Toh gét kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1.000 ikhlas. Meunyoe malam nyoe gét jok 10.000. Hana ikhlas keutan nyoe. Kamoe hana pernah ikhlas, kamoe pernah péng. Yo, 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 yo. Nyang hana péng, culok-culok nyoe jaroe keunan. Tapi bèk tarik nyang kandai. Cit mau sidroe sagai ya. Nah, nyang laén dek, nyang pemuda. Di jakong ju mangat bagah. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati tanpa membawa iman. Ingat ya? Bak meunoe. Umu tanyoe bang hana teuntèe. Kadang cit malam nyoe tanyoe meulinggai keuneuk geucabut nyawöng lé Allah. Ngon péng 1.000, 2.000 nyoe kadang geujaga ketika sakratul maut. Mati kita tetap membawa iman. Walaupun amal kita kurang, tapi iman na tapuwoe. Lagèe nyan. Toh teupeue kadang woe inoe teuk maté tanyoe. Ha, jok, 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 jok. Meunyoe teukeudi trueng kotak atau laén kadang laén nyan tanda hana, bèk karap that, malèe gob. Ha, ya, ya. Ya, ya. Ha, ya, ya, ya. Ha. Man teungku na teungku jok teungku. Oh, cit. Kita pakat duek katan tu teungku aja. Ya, mudah-mudahan. Mudah-mudahan hana. Beutinggai keunan waktu, ya Allah, beutinggai keunan waktu. Allah, mè teumè. Nyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Panitia teuk meunyoe jih ka lheueh inan teuk ék keunoe boh. Meunyoe teuingat, mudah-mudahan tuwoe. Hana ka laén, bagaimana cit saboh kan? Nanti Bapak Ibu ya. Niet mantong ju untuk meunasah tanyoe, untuk meunasah tanyoe. Soe mantong nyang ibadah inan meunyoe péng nyan kadang geubloe keu sumen, maka seulama sumen nyan mantong na di meunasah nyoe, gob ibadah di dalam nyan, maka pahalanya akan terus mengalir kepada kita sampai kiamat itu terjadi nantinya. Ha, bèk yo, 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 yo. Dah. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu lam buku. Nyang keulhèe, geuyue peubagah lé Nabi peue? Apabila na ureueng meulinggai di gampông tanyoe, nyang geuyue peubagah peue kubu. Meunyoe meulinggai umpama jih beungoh, leuhô beuka dalam kubu. Meulinggai leuhô, seupôt beuka dalam kubu. Seupôt meulinggai, Aisyah beuka dalam kubu. Meulinggai teungoh malam, nyan hana peue ka rhot keu kubu. Sabab hana soe tem keu kubu teungoh malam. Ha, lagèe nyan. Nah, ya. Ureueng nyang keuneuk maté, ureueng nyang ka meuninggai nyan, dia sedang dinanti oleh tanah tempat dia kembali. Nyang keupeuet, yue peubagah, yaitu apabila tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ho ka kotak lom. Ka gadoh. Tali. Kajak u likot. Cit saboh lah, maka ini pun tu, tapi meunyoe lôn boh lôn tu ni. Untuk peugah salah jamaah, untuk padahai awak nyan kotak hana. Nyoe gak-gak 5 juta meuteumé kawan. Oh, karena saboh kotak ingat paling meuteumé 1 juta. Jok kan dah, kawan berarti. Nyan dah limong boh, 5 juta meuteumé. Nah, nyang kelima, nyang keupeuet, apabila tanyoe na utang, na péng, bayeue jih. Bèk tapeusingoh utang tanyoe, bang. Padit ramé tanyoe ayah meusangkot ngon sabab utang di akhirat demi keu aneuk dan peurumoh tanyoe. Tanyoe meuutang demi aneuk, tanyoe meuutang demi inong, tanyoe meuutang demi keuluwarga, maté tanyoe. Sedikit anak yang mau membayar utang orang tuanya. Kadang na seubahagian aneuk, watèe trok gob teumunggè lheueh meuninggai tanyoe, jimeudakwa ngon ureueng peu-utang bak tanyoe. Ingat, bang, utang nyoe di dunia kita tak terlepas, di akhirat apalagi. Sebiji zarah sekalipun. Gitu. Maka jih nyoe utang dak jeuet bayeue, bayeue, bayeue. Lôn simpan pinjam Teungku, kiban Teungku, inoe na simpan pinjam? Neh? Tanda kiamat. Ibu-ibu, bila kita ingin bersih, kakak-kakak, bila tanyoe ingin bersih, abang juga demikian, hindarilah riba. Hindari riba. Péng meuujoe, peuleubeh-leubeh, dak jeuet, dak jeuet bèk. Kalau bisa. Ya, sebab setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka itu lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Meusupet dak udép inoe Teungku, duek meusupet dalam donya nyoe hana padub na kakak ibu meunyoe meusupet nyoe di akhirat nyoe. Hana breuh tanyoe di gampông inoe na pat talakèe siat, tapi meunyoe hana amalan dan dosa bertumpuk nanti di akhirat, maka bak watèe nyan bak soe talakèe tulông. Maka oleh karena demikian kakak ibu, dak jeuet péng nyang model-model lagèe nyan, ka jeuet piôh awak nyoe cok, ka jeuet piôh. Ka lheueh kamoe cok Teungku, tôb ju beuhabéh. Ka lheueh nyan Teungku, piôh ju, piôh ju. Tak akan berkah kehidupan harta kalian apabila kalian dapatkan dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hareuta nyang tapajoh di mana hareuta nyan hareuem akan membuat batin kita tak tenang setiap malam dan setiap harinya. Maka, kakak-kakak, ibu-ibu, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh hareuta riba. Hana peukarat lé, hana peukarat. Nah, ya, utang bayeue, utang bayeue. Bèk tapeusingoh. Nyoe meuteumé péng 1 juta, cok 300 bayeue ju utang 700, pakèk keu beulanja tanyoe. Lôn peureulèe péng Teungku. Meunyoe takeuneuk peugah peureulèe péng, mandum tanyoe peureulèe péng. Mandum, yôh mantong maté mumèt-mumèt, nyan mantong peureulèe péng teuh. Jadi kiban cit Teungku, bayeue ju utang. Sabab umu tanyoe hana pajan teutuho pajan. Utang bayeue. Sabab utang nyoe kon cuma di dunia, di akhirat nanti akan kita pertanggungjawabkan. Kadang na sebahagian tanyoe bapak lheueh tamutang, na reuncana hana bayeue. Ingat, ingat, meunyoe 1 juta tamutang inoe di donya, kon 1 juta nyan nyang tabayeue singoh di akhirat. Tapi peue cit, kita bayar dengan amal kita sendiri. Bak makot, meunyoe utang tabayeue di donya, lagèe tacok tabayeue. Kalau tabayeue di akhirat, maka ketika itu akan mahal harganya. Peue harga utang di akhirat? Yaitu amal ibadah kita yang diterima oleh Allah. Itu yang akan kita jadikan sebagai bayar hutang kita di akhirat. Makanya ibu-ibu, tuan bandum, kakak-kakak, abang-abang terutama, bayeue utang bang, meunyoe kana péng bayeue utang. Meunyoe kana péng, bayeue utang. Jangan terlalu larut kita dalam berhutang. Tak tenang kehidupan kita. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ketika Nabi tanyoe ka lahé keunoe u permukaan bumoe nyoe bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, zahirlah beliau ke permukaan bumoe nyoe di dalam thon gajah. Apa tujuan Allah mengutus baginda Nabi? Itu dua. Pertama, untuk menyelamatkan kita umat manusia di dunia. Dua, untuk menyelamatkan kita nyoe umat manusia singoh di akhirat. Nyoe gambaran mantong lôn sampaikan malam nyoe kakak ibu biuk. Nyoe tentang tanyoe keadaan tanyoe. Di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi, di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi nyan, bak malam nyan Nabi tanyoe ketika tembus ke alam malakut, sebab Nabi tembus tiga alam, alam dunia, alam malakut, alam lahut, alam ketuhanan. Ketika Nabi naik ke alam malakut setentang dengan Sidratil Muntaha, Allah memberi ilham kepada malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Na lôn tuan, ya Allah." "Ajak kekasihku itu untuk menengok nikmat yang Kusediakan untuk hamba-Ku yang taat di dunia." "Baik, ya Allah." Diajaklah Nabi untuk tamong dalam surga. "Muhammad." "Na lôn tuan, Jibril." "Nyoe Allah geuyue mé gata dalam surga, agar mudah nanti engkau ceritakan nikmatnya surga kepada umatmu ketika sampai engkau ke dunia." "Gét, Jibril." Tamonglah Nabi dalam surga. Meunan geukalon lé Nabi dalam surga, ibu bapak, inan kalon tu, "Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia, itulah nikmat yang Allah sediakan untuk hamba-Nya yang taat. Jadi, ketika beliau masuk itu, para bidadari sudah menunggu. Bidadari, termasuk Ainal Mardiyah. Nabi geupeugah, watée geutron keunoe u bumoe geupeugah bak Abu Bakar, "Abu Bakar, ternyata bidadari itu cantiknya luar biasa, Abu Bakar. Tak ada kekurangan pada mereka, Abu Bakar." Ternyata lagak that bidadari, ibu bapak. Nah, gini. Tapi nyoe lakée meuah ibu-ibu ya, lakée meuah. Bidadari yang Allah sediakan dalam surga nyan kakak, nyoe khusus keu kamoe agam. Hana keu inong. Mai kamoe inong peue cit meuteumé teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit teungku, hana tuoh ban cit hana laju. Cuman nyang na, geupeugah meunoe. Inong nyoe akan menjadi ratu bidadari singoh di akhirat. Mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe nyoe jeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin. Amin. Tapi lôn lakée meuah cit ibu, kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Nyoe lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah. Nyoe kon lôn pubu awak nyoe, kon lôn pojok awak nyoe kon. Tapi itulah kenyataannya. Makna jih kon lagée nyoe. Awak nyoe, awak nyoe cit, cuman kon lagée nyoe beuntuk, ya. Lagée nyoe beuntuk ureueng. Oh, dah ada. Bidadari, ratu bidadari nyang kakak, nyoe. Bidadari. Meunyoe geujieb ie lagée nyoe, deuh rot buku ngon tron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Kai kon lagée tanyoe. Lôn inong lôn lagak teungku, lagak that inong lôn teungku, rak sama-sama ngon bidadari. Jangan samakan istri kita abang dengan bidadari. Han sama ku seumangat hana sama. Ma hana sama. Hana sama. Hana sama. Hana sama. Dek. Sikalon ni nak kalon di lang, di rayeuk inoe, "Umai ya Tuhanku." Cuba main tak? Nak kalon. Ramé cit bak pucuk-pucuk gampông. Bila dia, Bu? Bila dia? Tiun kan, ya? Bila dia? Tu peminta yang paling ribit yang sama dengan Allah. Ayo, tak itu duit yang ribit. kasih, ya. Oke, sama-sama. Nyan lam teuratah, bèk tuwoe bu. Hei, yub nyan, nyan zi nan. Insya Allah, rayeuk mandum. Cuma, meunyoe hana tu kalau toh lagi. Dah. Ratu bidadari nanti di akhirat kalian, insya Allah akan menjadi ratunya para bidadari. Nah, ya. Jadi, meunan geutamong geukalon lé Rasulullah, surga itu luar biasa, cantiknya luar biasa. Akhirnya kalon larut Nabi di dalam surga. Katanya geukheun lé Jibril, "Muhammad," na geukheun Jibril, "jinoe tatamong, jinoe tatamong teuma Jibril, oh Muhammad, dalam neraka Allah." Gét Jibril, masuklah Nabi ke neraka Allah. Meunan geubuhah pintoe nuraka, meunan geutamong Nabi tanyoe, meunan geutamong Nabi. Mengalir air mata baginda Rasul. Minta maaf ibu ya, nyang ramé geukalon watée nyan lé baginda Nabi dalam nuraka, oh, inong. Oh, inong. Lakée meu'ah ibu, lakée meu'ah. Kon lôn peugah-peugah keu awak nyoe brok kon, tapi peucit lôn mak lôn inong, inong lôn inong, aneuk lôn dua bandua inong. Tapi ka nasib awak nyoe memang ramé nyan. Cit memang perempuan yang paling banyak. Tapi geutanyong lé Nabi tadi, "Jibril, na lôn tuan, wahai baginda, apakah ini gambaran untuk umatku, Jibril?" "Betul, ya Muhammad." "Nyoe ureueng inong mandum, Jibril?" "Inong, Muhammad." "Apa mereka tak sholat di dunia, Jibril?" "Sholat, ya Rasulullah." "Peue awak nyoe hana majelis taklim?" "Awai jih trok ngon teungku trok majelis taklim, Muhammad." "Peue awak nyoe hana puasa?" "Puasa, Jibril." "Kenapa juga mereka di dunia, di akhirat meutamong lam nuraka, Jibril?" "Muhammad," neudeungoe beugét kakak ibu. Nyoe tujuan lôn peugah malam nyoe agar yang hadir malam nyoe bukan salah satu perempuan yang Rasul tengok dalam neraka pada malam Isra itu, dalam Mi'raj itu. "Pakon cit awak dalam nuraka, Jibril?" "Muhammad, pertama, sebab mereka di neraka, Muhammad, karena nyoe inong kurangnya mereka berterima kasih kepada suami mereka sendiri." Ya, ya, ya. Meunyoe le geujok lé lakoe beulanja, seunyum tanyoe. Meunyoe miting, cu tanyoe. Kalian perlu ingat, nyoe untuk membentengi batin kita supaya bèk beungèh bak lakoe. Begini misalnya. Kalian mesti tahu, kami suami ini wajib berusaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Kamoe wajib mita, nyang meuteumé itu hak prerogatif daripada Allah. Ingat ya. Meunyoe kamoe hana meuraseuki geujok lé Allah Taala, dak meupunggeng ulèe uyueb gaki watèe, teutap han kamoe teumé sapeue. Kon bak yakin kamoe keureuja, kamoe meuteumé le pèng. Kon bak yakin kamoe useuha, kamoe le meuteumé raseuki. Meunyoe bak keureuja nyoe yakin le meuteumé raseuki, aneuk bot paleng le raseuki. Tapi nyang paleng kaya toke bot. Aneuk bot meutapi-tapi jih. Ureueng nyang duek bak warong kupi nyang paleng le raseuki. Tiep si Aat nyang intat glah. Cok nyoe, rah nyoe, intat jih, intat jih. Tapi biasa jih, kalau pekerjaan mereka tak pernah berhenti. Awak goreng mi, rayeuk sapai siblah. Bak goreng mi. Padahal mereka lah yang paling banyak rezeki. Tapi na ureueng kadang-kadang nyang hana payah keureuja, awak nyan nyang le raseuki. Nyoe hak prerogatif daripada Allah, raseuki nyan. Bukon makna jih meunyoe ka hék keureuja nyan le raseuki, kon. Maka mesti kalian pahami ini dulu. Kon makna jih kamoe nyoe kon hana tem kamoe jok keu awak nyoe. Tapi peureulèe ingat cit abang. Kita itu kan kadang salah kaprah juga. Ngon keluarga, kriet, ngon dermawan. Nyoe na cit nyang lagèe nyan lakoe. Ilakèe lé inong hana jok, bak warong kupi pakat ngon. Ka jok kupi kah bang bayeue, ka jok kupi kah bang bayeue. Ka jok mi kah bang bayeue, ka jok peue ka jok, ka jok ka bang bayeue, bang bayeue. Ngon gob laén dermawan, sementara dengan keluarga sendiri pelit. Nah, cuma dalam sekolah lagèe nyoe, nyoe nyang dipakai. Sebab lagèe nyoe, bang, nyoe lôn gambaran. Lôn gambaran. Na péng tanyoe 4 juta, 4 juta péng sajan tanyoe. Juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Nyoe, nyoe. 1 juta nyoe takirém u Palestina untuk syedara tanyoe yang sedang lapar dan haus di sana. Tameurdeka budak. Ya, tapeumeurdeka budak. Nyang sijuta nyoe tajok keu inong tanyoe untuk beulanja lam rumoh tangga tanyoe. Di antara tiga amalan sedekah ini, toh nyang paleng rayeuk pahala? Leubeh besar pahala sijuta nyang tajok keu keuluwarga tanyoe untuk beulanja lam rumoh tangga tanyoe. Lagèe nyan jih, seorang istri ladang amal bagi kita seorang suami. Seorang murid ladang amal bagi seorang guru. Tanyoe beusadar inoe. Makanya bèk kriet ngon keuluwarga, sabab na siteungoh lakoe kriet. Tapi lakèe lé inong tan. Inong tanyoe watèe geulakèe pèng nyan kadang-kadang ka awai peuriksa dompet tanyoe. Baru ilakèe. Makanya beuingat, jangan pelit. Salah saboh cara amal untuk membuka pintu rezeki, berlaku dermawanlah kita dengan keluarga adék, keluarga inong, keluarga mak geutanyoe. Ingat ya, nyan salah saboh cara kunci teubuka pintu rezeki. Dermawan. Bang, na pèng sijuta, Bang. Nyan kacok. Na pèng 500, Bang. Na pèng 50, Bang. Na pèng 100, Bang. Hana. Watèe hana, meunyoe sabé tajok, watèe hana, ipatéh lé inong tanyoe. Betapa banyak seorang istri tak percaya kepada suaminya kalau lakoe hana pèng. Padit ramé lakoe ngon inong hana peucaya. Padahai nyoe biasa meunyoe bagi tanyoe, Bang. Tapi meunyoe inong ka hana yakin lé bak lakoe, lakoe ka mulai kureueng yakin bak inong, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Makanya, abang-abang, dermawanlah kita kepada istri kita. Kakak-kakak, sabar meunyoe teukeudi hana. Begini ya. Ha, nyoe gini. Kamoe mita raseuki dan hana mandum ureueng Idi raseuki di Idi. Hana mandum ureueng Aceh Timu geupeuduek raseuki lé Allah Taala di Aceh Timu. Nyoe ingat, nyoe tabentengi batin tanyoe keu gob, bèk brôk até. Di Aceh Timu inoe na iteubiet minyeuk. Peue mandum awak Aceh Timu meuteumé minyeuk? Han, antri cit bak kalon. Nyoe ka sunnatullah lagèe nyoe jih. Ya kan? Nyoe lagèe tanyoe di gampông keudè nyoe. Peue awak gampông keudè mandum meuteumé raseuki lam gampông keudè? Kon. Sebab Allah geutabu raseuki tanyoe, geutabu. Berpencarlah kita di siang hari untuk mencari di mana Allah letakkan rezeki kita. Na nyang bak teungoh laôt geupeuduek lé Allah Taala taseutôt ngon bot. Na kadang nyang bak keudè, buka keudè. Na nyang di labu haji, mita keudè. Kemudian na nyang bak minyeuk, jak bak minyeuk. Itanyoe bang kakak seubeutôi jih kon tamita raseuki, tamita pat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyan cit ka na, tinggai tamita pat geupeuduek. Óh lheueh nyan, meunyoe ka tatupat geupeuduek, barô cara cok bak tanyoe. Cara cok nyan jipeunan skill. Nyoe geupeuduek lé Allah Taala inoe 10. Skill tanyoe 'et na tujoh, berarti tujoh teumé cok. Bukan Allah tak memberikan 10, karena skill kita atau ilmu yang kita dapatkan cuma bisa mengambil 10, tujoh. Meunan jih. Makanya adék-adék lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan abang, meunyoe nyoe tapaham lé tanyoe bang, raseuki nyoe kon bak tanyoe inoe mandum inoe raseuki tanyoe, hana beungéh tanyoe keu gob nyang mita raseuki bak tanyoe. Hana brôk até tanyoe. Hana brôk até. Nyoe inoe kadang ramé syedara tanyoe nyang dari Sigli inoe. Hanjeuet keu brôk até tanyoe. Nyan awak nyan kaya cok raseuki tanyoe keunoe berarti. Ingat bang, raseuki tanyoe jangankan icok lé gob meutuka han. Jangankan icok lé gob meutuka han raseuki tanyoe. Meutuka han. Maka jih kan, nyoe untuk benteng batin tanyoe, tanyoe meukat bajèe, jinoe iteubiet serba 35. Bèk beungéh keu awak serba 35. Awak nyoe kon icok raseuki tanyoe, jak cok raseuki awak nyan. Lé limong. Man seulama na awak nyan hana lagot lé kamoe Teungku, kon hana lagot memang hana lé raseuki. Peue lagot? Kon raseuki tanyoe jak cok lé awak. Meunyoe na nyang model lagèe nyoe bak batin tanyoe kakak, berarti kon jak cok raseuki tanyoe, berarti jak cok raseuki awak nyan nyang na inoe. Aman batin tanyoe. Sabab geuh nyoe, hana lé tanyoe karu meukat bajèe ngon awak meukat bajèe. Hana karu awak meukat tempe ngon awak meukat tempe. Hana karu awak meukat ponsel ngon awak meukat ponsel. Hana karu teungku ngon teungku. Sabab teungku karu cit ngon teungku. Pakon? kana membentengi batin tanyoe peue, yaitu raseuki tanyoe jangankan icok lé gob meutuka han. Cuman meunyoe tanyoe jak mita raseuki tanyoe ngon peuduek lam gampông gob, beuna etika dan adab kita di sana. Beuna tata cara harus kita ikuti. Meunan. Cuba kalon tanyoe nyoe. Aceh nyoe kaya, kakak, Aceh nyoe kaya. Empat penjuru, semuanya ada hasil bumi. Tanyoe di Aceh Timu na minyeuk, minyeuk peue nyang hana nyoe? Trok bak minyeuk sawét na tanyoe nyoe. Minyeuk tanoh inoe teubiet, minyeuk solar inoe teubiet, bensin na, Pertalite inoe teubiet, Pertamax inoe teubiet. Tapi timu peue jih tanyoe baroe nyoe? Pertamax padahai Pertalite, icek laén. Lagèe nyan? Óh lheueh nyan, di Aceh Utara, Aceh Utara na gas. Tapi awaknyan padit ramé payah antri cok gas LPG nyang 3 kilo. Di Meulaboh daerah jih blah deh, di pantai barat selatan, di Meulaboh, itu bit batu bara. Kamoe di Aceh Selatan, jinoe teungoh meurak ngon neuh, emas. Jadi hana mandum, peue awak Aceh Selatan mandum beumeuteumé meuh? Hai. Peue awak Aceh Timu beumeuteumé mandum minyeuk? Ka. Peue awak Aceh Utara nyoe beumeuteumé gas? Ha. Ijih na raseuki-raseuki laén geupeuduek lé Allah Taala. Ujoe peurati. Hana musti sidroe ureueng tinggai lam teumpat nanggroe kaya, dia musti kaya. Hana mungkin mandum kaya, nyan menyalahi sunnatullah. Maka untuk menyadarkan kita bagaimana? Menyadarkan tanyoe peue? Meunyoe kon inan raseuki tanyoe, ada ék tapundeng, teutap han meuteumé. Ingat ya. Meunyoe kon inan geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala, budak ék takeureuja teuntang nyan, teutap han tateumé. Contoh, igob itôb tanoh ngon pipa ipo minyeuk. Nyoe inan raseuki. Meunyoe kon aléh tanyoe inan, geucabot pipa geuh nyan, tatôb pipa tanyoe, kon minyeuk, angén itu dia. Kon inan raseuki tanyoe. Ikan lemah itu. Saboh umpang 1 gram. Lhèe boh umpang simayam. Meunyoe aléh tanyoe kon inan raseuki, 30 boh umpang tapeuék. Kon 30 gram. 30 angén itu dia. Kon inan raseuki tanyoe. Nyan lagèe abang-abang lôn nyang meukat kacang, nyang meukat becak, peujuang malam untuk membina rumah tangga, untuk peubahagia rumah tangga. Teungoh malam pat na acara beurangkat ngon nyan. Honda ngon becak, teng, teng, teng. Lagot ngon 3 ribèe, 4 ribèe, 5 ribèe, 10 ribèe. Tapi beliau mampu menghidupi keluarga beliau dengan demikian. Maka inan raseuki geuh nyan. Meunyoe tanyoe kon inan hana peue takarab lagèe geuh nyan. Nyoe bah kupeugok becak, kupeugok tong lheueh nyan baru kumeukat kacang. Meunyoe kon inan raseuki tanyoe, lheueh tapasoe kacang, tajak bak teumpat acara, kon lagot, tapuwoe, kai timoh kacang, jeuet keu nogé. Kon inan raseuki tanyoe. Jadi raseuki nyoe geutabu lé Allah Taala. Maka inyoe kamoe-kamoe nyoe, bang kakak ibu tuan bandum, kamoe-kamoe nyoe mita raseuki untuk peuteunang batin tanyoe kiban cara, untuk bèk brôk até tanyoe, raseuki tanyoe teutap raseuki tanyoe, raseuki gob teutap raseuki gob. Dan ibu, ketika kami pergi bekerja, jangan lupa kalian berdoa kepada Allah untuk Allah mudahkan kami mengambil rezeki kami. Lagèe nyan, supaya Allah geupeumudah jalan kamoe cok raseuki. Tapi tameudoa bak Allah kakak, dia punya adab, punya cara. Iji kon tameudoa-doa dong. Gini, gini, gini. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kakak abang, itu bukan seperti hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagèe hubungan sidroe inong ngon lakoe. Kon lagèe hubungan bawahan dengan atasannya. Tapi peue cit hubungan tanyoe ngon Allah, hubungan abdun dengan rabbun, makhluk dengan khalik. Watèe tameulakèe, keuheundak Allah nyang geujok, bèk keumauan tanyoe tapaksa bak Allah Taala beugeujok keu tanyoe. Hai tem! Tanyoe inoe peusalah tanyoe. Nyoe tapaksa Tuhan nyan beugeujok lagèe keumauan tanyoe, kon. Tapaksa Tuhan beugeujok peue nyang tanyoe mau. Kalau itu yang terbaik, Allah berikan. Kalau itu yang tak terbaik bagi kita menurut Allah, nyoe hana geujok. Lagèe nyan, hai tem lagèe tapaksa tanyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, ya Allah, lôn keuneuk meukawen, jeulamé lôn kana, ya Allah. Lôn piléh kana inong, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet jih keu jodoh lôn, neupeujeuet jih keu jodoh lôn, neupeujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Kalau jih kana jodoh, neupeumaté jodoh, neupeujodoh jih ngon lôn. Nyoe kan jahanam dah doa. kemauan tanyoe? Hai deh. Oh, adakala nanti Allah mengabulkan permohonan tanyoe, geujok peue nyang lagée tanyoe mau, itu bertanda Allah kita ingin bersyukur. Oh, meunyoe hana geujok lé Allah peue nyang lagée talakée, itu tandanya Allah ingin geutanyoe sabar. Itu aja. Maka cara meudoa nyoe bék meulaén. Nyoe lagée ibu-ibu lakon nyoe leupah jak beurangkat u laôt. Doa niko. Allah ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, lôn mudah rezeki lôn, lôn mudah rezeki lôn, lôn mudah rezeki lôn. Lagée nyan. 3 minggu geujak jiwoe. U rumoh na raseuki bang angén. Na raseuki payah lu. Rab u Thailand dah. Tung udah bagah-bagah keu pun, bak lu tengok angén. Nyoe pajan jak lom 2 minggu. Dekat lom 2 minggu. Allah ya Tuhan tu mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki. Nyang meudoa, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Angkat lagu. 2 minggu woe, na bang baté. Nyan ka laén ju salam doa. Ka trép ka laén ju. Iji kon kakak lagée nyoe. Bék sampai meunyoe hana geujok peue nyang talakée nyan cara meudoa tanyoe mubah. Nabi Ibrahim watée geumeudoa bak Allah Taala, geulakée aneuëk nyang saleh 30 thon leubeh kureueng. 30 thon. Na beda doa geuh nyan? Na beda doa dari 30 thon nyang ka u likot daripada 30 thon nyoe? Han, tidak sama. Rabbi habli minas salihin. Teungoh beungoh lagée nyan cit. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, neujok lôn aneuëk nyang saleh. 10 thon ukeue gohlom geujok, mantong sama. Rabbi habli minas salihin. 30 thon ukeue gohlom geujok, mantong sama nuansa dan irama doanya. Rabbi habli minas salihin. Itanyoe bék 30 thon, sibuleuen hana geujok nyang ka meulaén. Allah, mudah raseuki, ya Allah, mudah raseuki, ya Allah. Awak bèk ilôn dua beutôi, ya Allah, mudah raseuki, ya Allah. Nyoe awak simpan pinjam piti uroe bak keudè, ya Allah, mudah raseuki. Geuteupeue lé Allah, hana payah tapeugah bak Allah Taala, awak simpan pinjam tu. Awak bèk trok cit geuteupeue cit, macam salah kan nyoe. Awak hana trok, ibarat nyoe hana tapeusu'um awak nyan. Bukan tacok péng awak nyan, oh, pijak bak tanyoe. Nyan tapaksa Tuhan beumudah raseuki. Lheueh talawan Tuhan, tapaksa Tuhan mudah raseuki. Maka, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyoe bèk tapeubuet, hareuem tapeubuet. Oh, lheueh hai tatôb bak Tuhan lagèe. Paki ulèe tanyoe. Huh. Lagèe lakoe nyan. Kalau ada orang darah sikit lah, kalau darah sikit lah, kalau darah sikit lah, kalau kali beli. Darah sikit lah, kalau. Wah, lakoe dia tengok tu hana cit mudah. Kena lakoe dia. Hana sama doa tu, rak maté pun doa tu. Dup lagèe nyoe. Sang-sang Tuhan teungoh geuzalimi tanyoe katanya. Padahal tidak. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala, cobalah paksakan diri kita itu, kalau bisa, paksakan diri kita itu menerima kenyataan. Jangan lari dari kenyataan. Lagèe nyan. Tameulakèe bak Allah Taala, hubungan tanyoe ngon Allah beutaté antara abdun dengan rabbun, kon ayah ngon aneuk. Meunyoe ayah ngon aneuk, bisa tapaksa ayah dengan kemauan tanyoe. Tanyoe inong ngon lakoe bisa tapaksa keumauan tanyoe bak lakoe. Bloe kulkas saboh, bloe kulkas saboh. Pokok jih kulkas saboh. Na geubloe lé lakoe tanyoe, hana geubloe. Lhèe uroe hana tapeuduek bu ka geubloe. Tapaksa keumauan tanyoe. Nyoe hubungan tanyoe ngon Allah kon lagèe nyan. Hubungan tanyoe ngon Allah antara abdun dengan rabbun. Maka jih, peue nyang geujok lé Allah Taala keu tanyoe, hubungan nyoe tajaga kiban dua sagai tajaga. Husnuzan, ridha. Nyoe dua nyoe mesti tajaga. Nyang pertama, husnudzan tanyoe keu Tuhan. Wah, Tuanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Hana geujok raseuki lé Allah Taala umpama ilakon dalam laôt nyan. Beuh gleh até tanyoe. Kadang, ya Allah, kadang hana geujok lé Allah raseuki keu lakoe lôn, meunyoe geujok raseuki lôn meukawen saboh teuk. Lôn daripada meukawen saboh teuk, gét bèk na raseuki. Lagèe nyan, Tuhan geuteupeue. Nyoe meunyoe kujok raseuki saboh teuk rencana cit kana, meunyoe lheueh raseuki meukawen saboh teuk, imulo, kemudian meukawen. Abéh, Allah itu yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe geujok. Walaupun menurut tanyoe kon nyang paleng gét. Lagèe nyan. Tapi peue? Dah, husnudzan kita kepada Allah. Husnudzan kita kepada Allah. Tanyoe talakée beuna lakoe, ya Allah, Tuanku, beuna keu lakoe lôn sidroe, beuna keu lakoe sidroe. Hana geujok-jok lakoe. Allah hana ingin kadang meunyoe geujok lakoe teuh itampa teuloh gigoe. Allah hana ingin tanyoe teuloh gigoe. Hana geujok. Beuna. Kemudian tanyoe beuredha dengan keputusan Allah. Bèk tapaksa, beuredha. Redha nyan kiban, Teungku? Redha nyan contoh jih, peue contoh? Nyoe tapeutabeh hana contoh, aku sakét that até nyoe. Contoh, geuhnyoe contoh, contoh geuhnyoe contoh. Sebab hana inoe. Geuhnyoe payah tapeucontoh. Lagèe manyét, manyét hana inoe. Manyét, ujoe kalon. Watèe tapeumanoe, na iprotes lé manyét? Nyang keuh nyan redha. Watèe tapeumanoe, tasak keunoe jaroe, takusui, dia takusui. Na ipeugah manyét, "Gli that lôn, gli that lôn," na? Hana, meunyoe ipeugah lagèe nyan lé manyét, tinggai manyét, ureueng peumanoe, rot-rot tingkat di dunia. Ilôn cit han sagai ureueng peumanoe meunyoe manyét lagèe nyan. Bèk ipeugah haba manyét, ibuka laju mata, peutinggai. Na meujan lagèe tanyoe ié. Apa? Manyét nyang paleng redha, taculok ié lam idong iteun, tabalek keunoe iteun, tabalek keudeh iteun, tasiram ngon ié iteun. Nyang keuh nyan redha. Lagèe nyoe keu tanyoe ngon Allah Taala. Terima apa keputusan Allah terhadap kita. Itu aja. Kon makna jih redha nyoe kakak ibu tuan ban bandum, meunyoe teukeudi rugoe hana tausaha mita lé. Usaha tetap na, tanyoe na ikhtiariah geujok. Meunyoe sakét, mo. Meunyoe teukeudi na peunyakét, meuubat. Tapi redha. Meuninggai lakoe, mo. Meuninggai inong, mo. Lagèe nyan lagèe. Tapi redha. Watèe geujok peunyakét, meuubat, meuubat ju, redha, redha ju. Kon makna jih redha inoe teurimong peunyakét hana meuubat-ubat. Nyan kon redha. Lagèe sesak, sesak, sesak. Sesak lagèe nyan. Keu lé aneuk tanyoe, ya, tajak rumoh sakét, ya. Peue jeuet, ya, redha, redha, redha. Nyan kon redha keu meumaté. Iji rumoh sakét, ya. Tapi kita dulu pernah lôn sampaikan, penyakit itu sebenarnya tanda sayang Allah kepada kita. Amalan tu yang sakit tu. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai-apai. Ya Rabb, ighfirli. Ya Allah, peuampôn desya lôn, ya Allah. Peuampôn desya lôn, ya Allah. Sebab mandum sakét nyang geujok keu tanyoe lé Allah itu sebagai kafarah bagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala dari dosa-dosa dan kesalahan kita. Geuhnyan, redha dengan keputusan Allah. Dah, ya? Makanya ibu-ibu tuan ban bandum, geujok lakoe tanyoe kadang agak gasien biôk daripada lakoe gob. Redha, teurimong ju nyang na, nyang na. Jaga na nyang beugét. Iji kon kareuna lagak tanyoe meuteumé lakoe, kon kareuna ganteng tanyoe meuteumé inong. Ramé ureueng lagak trok jinoe gohlom na lakoe, ramé ureueng ijo ka meuraneuk cuco jinoe. Ya kan? Itu. Peue nyang ka na hadiah daripada Allah, terima apa adanya. Itanyoe bèk takalon mata uroe ateueh ulèe gob sabe. Ateueh ulèe tanyoe na cit mata uroe. Bèk tapiké nikmat ateueh bak gob sabe, ateueh tanyoe hantom. Bèk lagèe nyan, takalon gob bloe moto, umpama jih kon, ya Allah, Tuhanku, oh mangat udép nyan, ya Allah, hôi jak ngon moto, lôn mantong ngon Honda. Padahai ureueng nyang pakèk moto hana mangat jih. Awaknyan han trép 10 ribèe pasoe minyeuk. Payah mita utang jih. Bèk, itu lagèe nyoe. Kadang-kadang tanyoe ureueng kureueng mampu tapeugah ureueng kaya mangat. Ureueng kaya ipeugah tanyoe hana, ipeugah tanyoe mangat. Mangat lagèe bang, hana sapeue ipiké, hana ipiké nyoe, ipiké jih mangat jih. Beutôi. Seubeutôi kon, meunyoe ka kaya that, hana mangat jih udép. Hana mangat. Poh 8 taéh, poh 11 gohlom teungeut lam tanyoe. Gohlom teungeut. Ka jeuet. Gét. Oke, oke, oke. Di luwa target. Nyoe na lhèe boh kotak, nyoe cit lagèe target lôn. Jumlah sumbangan tanyoe seluruh umat Nabi Muhammad malam nyoe berjumlah 1.827.000 rupiah. 1.827.000 rupiah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan, ya Allah, ngon beureukat Maulid Rasul Droeneuh nyang mulia nyoe, ya Allah, soe nyang meuseudeukah malam nyoe beuneupeusaho ngon Nabi Droeneuh, ya Allah, di dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Bèk kriet. Nyoe kadang neupeusaho awak nyan ngon awak nyang jok, hana kheun amin awak nyang jok. Bak awai lah mangat tak awak. Iji 2.000 cit jok. Bèk 2.000 lakèe syeuruga. Nyoe beulapang-lapang. Nyoe saban lagèe teungku jak meudoa u rumoh syedara nyoe. Ca Samadiyah nyan niet saboh amal. Nyoe teungku kon niet Samadiyah, nyoe teungku untuk almarhum mak lôn, teungku almarhum ayah lôn, teungku almarhum lakoe lôn, teungku. Oh, lheueh nyan teungku kon niet Samadiyah, nyoe teungku beulapang keuadaan lakoe lôn, teungku. Kemudian lheueh nyan kon beumudah raseuki lakoe lôn, teungku, mudah raseuki. Beuseulamat aneuk lôn jak Malaysia, teungku, kon mudah raseuki. Kemudian bot nyang teubloe teungku beumudah raseuki, neumeudoa nyan teungku. Meudoa meukuboh ibadah teungku. Watèe jok seudeukah 20. Teungku kalon, ngon bot lôn. Teungoh peuék di uteue. Gak-gak 50, gak-gak 100 lagèe nyan. Sayang lé teungku-teungku. Meuteungku kamoe han tapeugah lagèe nyan teungku. Eh, gobnyan han geujeuet peugah inoe, sabab gobnyan meudoa. Sama lagèe lôn, lôn di gampông kujeuet peugah jih masalah nyoe. Sabab idéh lôn meudoa. Maka inoe lôn peugah karena hana rôh lôn inoe. Ya teungku-teungku inoe arok lôn peugah masalah nyoe. Neuhayak ju teungku, jra that kamoe inoe ka gampông keudè. Nyoe peutamah di uteue. Nyan lagèe nyoe cit. Wah, rubé. Syeuruga, pih na salah. Nikmat Allah ngon dua. Ya, ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Peue bunoe? Redha kita dengan keputusan Allah. Redha. Diberikan kita sesuatu oleh Allah, redha, redha. Bèk takalon mata uroe ateueh ulèe gob. Mata uroe ateueh ulèe tanyoe na cit. Nyoe ingat kakak. Bila mata ulèe ateueh ulèe gob sabe takalon mata uroe. Bila ateueh ulèe gob sabe mangat. Bila nikmat nyoe bak gob sabe, hilanglah rasa syukur kita sebagai hamba kepada Allah ketika itu. Jadi, kiban cara teungku, watèe takalon gob, tanyoe alhamdulillah. Watèe takalon gob laén, tanyoe alhamdulillah. Lagèe nyan jih. Bèk tapike ureueng kaya mangat, ureueng kaya nyang hana pih mangat. Lagèe nyan. Bèk tapike ente kan, ureueng kaya mangat teungeut peue nyang na ipajoh ju. Beutôi, tapi rot saboh sisi na nyang hana mangat. Itanyoe rot saboh sisi nyang laén na nyang mangat tanyoe. Ureueng kaya poh 8 geuéh, gohlom teungeut, gohlom teupet mata sampoe poh 11. Pakon? Le pikeran. Itanyoe poh 8 taéh, poh 7 juga meurujoh-rujoh ibabah di bantai. Dubnan mangat geujok lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe. Inong ureueng kaya hana mangat jih lagèe tanyoe. Nyoe teubiet lakoe umpama jih u luwa leubeh daripada siuroe. Hana mangat até peurumoh ureueng kaya. Tanyoe ureueng hana. Slow dong. Slow dong. Nyoe lakoe umpama jih teubiet beungoh bajèe u dalam keunong sipatu ôk meusebeng lagèe aneuk mancang ilieh bui nah. Teubiet ngon HRP ngon CRP teubiet keudeh. Keumudian lheueh nyan telepon tanyoe nyoe hana bisa kuwoe malam nyoe, sabab kon peulaén nyoe ngon kai pakat majak u banda. Beurangkat u banda, trok u banda, tanyoe ta-WA maté HP, conteng satu, nyan ka meupikiran deungoe nyoe. Bak kon kaya lakoe tanyoe, meupikiran bak janda toh meusangkot kadang, ya Allah, bak janda toh imeukumat kadang, bak warong toh kadang iduek. Kon nyan? Tapi tanyoe nyang lakoe tanyoe ureueng biasa-biasa mantong. Nyang pakai Honda Vario asap lagèe asap keureuta apui. Teubiet keunan di keudè-keudè le keunan. Jép kupi, peugah dudoe. Nyoe hana bisa kuwoe malam nyoe kadang beungoh singoh kuwoe. Boh, bai pakat lé ngon siat. Gèt takheun. Makin hana geuwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Pakon? Nikmatnya itu ada. Maka kadang-kadang pakon tanyoe mangat teungeut, hana ragu tanyoe keu lakoe tanyoe, soe nak su nyoe model nyan. Meuinai gampông keudè, nyang keutanyoe sidroe nyang galak lagèe nyan, laén cit ka tham. Hana ragu tanyoe. Makanya oleh karena demikian kakak, di satu sisi nikmat tanyoe ureueng hana, di sisi laén nikmat ureueng syeuruga, ureueng kaya na. Tapi di akhirat nanti kalau hana timang-timang, leubeh mangat tanyoe ureueng hana dibandingkan dengan ureueng nyang na di donya. Tanyoe hana trép. Peue lam piôh hana. Teugeutanyoe lé malaikat, "Padit thôn udép?" 60 thôn, malaikat. "Padit boh inong?" Meusaboh rak putôh, malaikat. "Aneuk?" Dua boh, malaikat. "Ho jak?" Na bak beuet mandum, malaikat. "Rumoh padit boh?" Saboh, malaikat. "Pat teucok péng peubuet rumoh?" Bantuan desa, malaikat. "Tanoh?" Nyan pih jok lé Pak Keuchik, malaikat. "Keureuja?" Lam lampôh sawét. "Keureuja peue?" Ceumeucah. "Parang pat teucok?" Jok lé Kuala Lumpur, malaikat. "Honda?" Honda tagok jok jih. Macam mana sapeue na kah? Aneh, aneh, aneh. Oh, ya. Ureueng kaya kalon geutanyoe inong ka teupeue jahé. Inong geutanyoe raya tu dah. Meunyoe ureueng kaya, nyang paleng trép geuadili meunyoe para nabi singoh Nabi Sulaiman alaihissalam. Itu yang paling lama. Memang kaya dah. Yang paling trép. Cuman real harta beliau. Meunyoe tanyoe bah. Watèe geuetong teungoh moto nyang ka tatinggai keu aneuk-aneuk tanyoe jinoe, keudè nyang tatinggai keu aneuk-aneuk tanyoe jinoe yang kita dapatkan dengan sesuatu yang haram, bagaimanakah kita memperjuangkan atau menjawab pertanyaan itu nanti ketika sampai di akhirat? Padahai hana trép tapaké lé tanyoe. Cuma 10-20 thôn nyang tateumé duek tanyoe lam keudè nyang ta-usaha nangkanya. Tapi ketika ditanya nanti di akhirat, keudè padit boh, 14 boh, malaikat. Pak keucok péng bagian nyan. Lôn tak ka laba bak gob boh. Hana, malaikat. Nyang ka pasal barang, Pak keucok péng, simpan pinjam, malaikat, bak bank wajib. Nyang riba, riba, malaikat, lakèe lagèe hana, malaikat, nyang ayam ladu, malaikat, nyang keunyan laju. Tahu kamu itu haram. Nah, itu apa ahli tumpu, malaikat. Pakon cara ka dudoe? Rak-rak hana kupatéh, malaikat. Cetek di malaikat. Nyang laén daripada dalam malik. Ini. Dunia bulan neraka dia ho. Yang pada akhirnya kakak lôn tuan bandum yang ta-usaha bang mati-matian jinoe, tamutang barang yang hareuem, ataukah tacok barang yang hareuem, ataukah kemudian kita bangun toko kepada orang lain dengan uang yang haram tanpa kita sadari, kakak lôn tuan bandum, hak pakék cuma 10-20 thôn seulama tanyoe mantong udép lam donya, leunyai pakék lé ureueng laén. Akhirnya kita yang mempertanggungkan nanti di akhirat. Bodoh kiban tanyoe. Kalau seandainya hali pajoh lé aneuk-aneuk tanyoe, oke, ndak masalah. Maka abang-abang lôn tuan bandum, malam nyoe kakak lôn tuan bandum, berusahalah semaksimal mungkin, kalau bisa, beujeuet kalau bisa, terima apa adanya daripada Allah seneulheueh usaha tanyoe. Jangan mengusahakan sesuatu yang haram. Meunan. Makanya adik-adik lôn tuan juga demikian. Bèk lalè meujudi deh, bèk lalè main slot kalian. Kemudian dengan bèk lalè mabuk. Karena mabuk itu akan menanggalkan iman kita ketika sakaratul maut sampai kepada kita. Ingat itu baik-baik. Mabuk bisa dipeuhanco iman ketika tanyoe sakaratul maut. Peuteun lé, bèk karat lé. Di donya nyoe hana trép tanyoe udép, di donya nyoe kakak hana trép. Cu jak, cu jak, tabayang sigoe-goe kan. Sang-sang barosa balik SMA tanyoe. Ban talôn sampéng ka lhèe boh aneuk tanyoe. Barosa sang SMA ka lhèe boh. Hana meujan. Dari umu 30, umu 40 hana meujan, meupaké dua goe ka 30. Na meupaké meupeuet goe teuk ngon lakoe ka 40. Aneuk ka maté. Hana trép udép lam donya nyoe kakak, hana trép, cuman sebentar. Meuusahakanlah tinggal di perantauan ini, dunia yang fana ini, untuk bahagia nanti di akhirat. Maka jaga baik-baik, jaga baik-baik amal ibadah kita, jaga baik-baik apa yang kita makan, jaga baik-baik apa yang kita pakai. Pakon, dak jeuet meunyoe geutanyong lé Allah singoh, na peue tajaweueb. Meunan. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan tanyoe nyang tapeugöt maulud kakak ibu nyang desya-desya keudè nyoe, mudah-mudahan beujeuet keu amal bagi tanyoe, beujeuet keu jembatan bagi tanyoe kandungan maulud nyoe untuk dapat, yaitu mengambil syafaat baginda Rasul nantinya di hari kiamat. Amin. ya rabbal alamin. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyang ka geujok lakoe lé Allah Taala, mudah-mudahan ngon beureukat maulud nyoe beujeuet keu lakoe tanyoe sebagai imam bagi tanyoe, imum yang senantiasa selalu membimbing kita untuk membawa kita sampai kepada keridhaan Allah. Tanyoe nyang ka geujok inong bapak, abang lôn tuan adék, mudah-mudahan inong tanyoe nyoe beujeuet keu makmum bagi geutanyoe, makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing sampai mereka kepada keridhaan Allah. Tanyoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan aneuk-aneuk tanyoe nyoe, baik inong maupun nyang agam, beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah, aneuk yang di mana mau membantu orang tuanya di suatu tempat, di suatu masa, bak saboh teumpat, bak saboh masa nyang hana bantuan laén bak masa dan bak teumpat nyan singoh, yaitu ketika sampai kita di alam barzakh dan di alam akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu.